Tundra 1x ပါမင်းငါတို့နဲ့အတူရှိနေရင်မင်းအနိုင်ရမယ်စကရင်တွေကနေရာတိုင်းမှာရှိတယ်မင်းသူတို့နဲ့အတူရှိချင်တာဘာမှမဆိုဖြစ်နိုင်ပါလေစကရင်တွေကအမှန်တရားကိုစမထိုးပါဘူးပြီးတော့သူတို့ကမင်းကိုဘဝနှစ်ခုတစ်ခိုင်တစ်ထက်အသက်ရှင်ဖို့ခွင့်ရေးပေးတယ်မင်းကိုယ်တိုင်နဲ့မင်းရဲ့ဟီးရိုးတွေသူတို့ဘလို့ချန်ပီယံဖြစ်လာလဲဆိုတာကြည့်လိုက်ပါပြီးတော့သူတို့နဲ့အတူအနိုင်ယူလိုက်ပါနိုင်ငံတကာဆုရှင်များ OG Tspirit Tundra 1x ပါမင်းငါတို့နဲ့အတူရှိနေရင်မင်းအနိုင်ရမယ်စကရင်တွေကနေရာတိုင်းမှာရှိတယ်မင်းသူတို့နဲ့အတူရှိချင်တာဘာမှမဆိုဖြစ်နိုင်ပါလေစကရင်တွေကအမှန်တရားကိုစမထိုးပါဘူးပြီးတော့သူတို့ကမင်းကိုဘဝနှစ်ခုတစ်ခိုင်တစ်ထက်အသက်ရှင်ဖို့ခွင့်ရေးပေးတယ်မင်းကိုယ်တိုင်နဲ့မင်းရဲ့ဟီးရိုးတွေသူတို့ဘလို့ချန်ပီယံဖြစ်လာလဲဆိုတာကြည့်လိုက်ပါပြီးတော့သူတို့နဲ့အတူအနိုင်ယူလိုက်ပါနိုင်ငံတကာဆုရှင်များ OG Tspirit Tundra 1x ပါမင်းငါတို့နဲ့အတူရှိနေရင်မင်းအနိုင်ရမယ်စကရင်တွေကနေရာတိုင်းမှာရှိတယ်မင်းသူတို့နဲ့အတူရှိချင်တာဘာမှမဆိုဖြစ်နိုင်ပါလေစကရင်တွေကအမှန်တရားကိုစမထိုးပါဘူးပြီးတော့သူတို့ကမင်းကိုဘဝနှစ်ခုတစ်ခိုင်တစ်ထက်အသက်ရှင်ဖို့ခွင့်ရေးပေးတယ်မင်းကိုယ်တိုင်နဲ့မင်းရဲ့ဟီးရိုးတွေသူတို့ဘလို့ချန်ပီယံဖြစ်လာလဲဆိုတာကြည့်လိုက်ပါပြီးတော့သူတို့နဲ့အတူအနိုင်ယူလိုက်ပါသူတို့ဘလို့ချန်ပီယံနိုင်ငံတကာဆုရှင်များ OG Tspirit Tundra 1x ပါမင်းငါတို့နဲ့အတူရှိနေရင်မင်းအနိုင်ရမယ်စကရင်တွေကနေရာတိုင်းမှာရှိတယ်မင်းသူတို့နဲ့အတူရှိချင်တာဘာမှမဆိုဖြစ်နိုင်ပါလေစကရင်တွေကအမှန်တရားကိုစမထိုးပါဘူးHello. Hello. Hmm. မင်္ဂလာပါအောက်နေတာမင်္ဂလာပါဗျာတာပြီမရှင်းကဘာဖြစ်နေတာဒင့်Team Spirit's turn to pick. Tundra Esports turn to pick. Ni onနဲ့အပိုင်းတွေဝဲပေးမယ် 10 seconds remaining. ကြောက်နေပါပြီလို့ 5 seconds ပုံများများနဲ့အပိုင်ပွဲတွေကိုကြောက်နေပြီ Team Spirit's turn to ban.
seconds remaining. 5 seconds remaining. Đi có bãi này tí nè. Rồi bây giờ đâu nè tí nè, bãi đâu. Team Spirit's turn to ban. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Tundra Esports turn to ban. Who connection? Yo, oh, in another opinion. Tundra Esports turn Team Spirits turn to pick. Shadow Fiend. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Team Spirits turn to pick. Dusker. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Tundra Esports turn to pick. Okay, bây giờ bây giờ mà lại, bây giờ này mà bây giờ mà bây giờ, wines mà bắt bây giờ, cái thứ mấy điểm mà, điều tiếp theo bắt thêm mà lại, tí tê bu, cái đó, nếu mà quay ở bên thế chứ na, đi quay đi à, mà tí ra không biết. Day3 ကိုဒုံးကြီးပေးထားရနော် Tspirit ကမခန့် Tundra Esports turn to pick. အော်ဂါမဂျိုင်းနေနဲ့ပြန်ထွက်လာတယ်အေးကြည့်နေဒီကောင်ဒီနေ့တွေ့နေရတယ်အဲ့အော်ဂါမဂျိုင်းနေရာယူလာပြီကွာအဲ့ကောင်ကြီးက 10 seconds remaining. 5 seconds ထွန်ဒ remaining. ရာဂိမ်း1အနိုင်ဟဲ့ကောင်းမလားမသိ 1.5 ပဲရမှာကွာတန်တစ်ကတော့တော်တော်မိုက်နေပြီအော်မဂျိုင်းရှယ်ရိုဖီတလိန်ကွာတောင်းဆွမ်းရတယ်အဲ့လိန်ကပြင်ဒွန်းကြီးနဲ့တစ်ကတော့တော်တော်မိုက်နေ Team Spirits turn to pick. လိုင်းရောဒီစေးဘက်ကြီးလည်းတပြုတ်တော့ဟဲ့ဒီပစ်တာရှယ်ရိုဖီကိုရှင်စော့မဲ့ကယ်ရီကလည်းလူနာလောက်ပဲကြံတော့မယ်
မဒူစာတွေမော်ဖလင်းတွေအကုန်နေ 10 seconds. အခီးမလည်းမရှိတော့ဘူးအဲ့တော့ဂိုင်ယိုနဲ့လူနာပဲကြံတော့ 5 seconds remaining. တော့ဂိုင်ယိုကမဒူစာလူနာဟိုကဒုံးမနိုင်ဘူးဒုံးပိုင်နေကမာ first blood ပုံမှန်စားသုံးတဲ့ပြောပါတယ် flame over ဘူးဗျာ KM ပြလို့ထင်တယ်တဲ့ KO တဲ့46အဲ့လိုမျိုးနေကမာပွဲတွေကို KO over ကြီးတွေစောင်းရမ်းပေးနေလို့ရှိရင် first blood ပဲဆော့တော့ first blood နဲ့ tank ပဲဆော့တော့နောက်ပိုင်း tank ပါကြီးတွေများလာရင် first blood တစ်မျိုးပဲဆော့တော့အဲ့တော့နေကမာပွဲတွေကို KO over ကြီးတွေအများကြီးလိုက်ပေးနေဟိုက Wines ဘက်ကတိနေပြီအဲ့လိုကြာရင် KO over မဆော့နဲ့ first blood ပဲဆော့ remaining. Terra Blade တဲ့ 5 seconds remaining. နောက်နေရလား Tspirit က Tundra Esports turn to ban. Lion ဒုံးပစ်ထဲကို Terra Blade ပစ်တယ်ဘလို့မနိုင်နိုင်ဘူးဒီပွဲဒီကောင်နေပြောလို့မရမစ်မှာနည်းနည်းသွားစားရင်လည်းစားမယ်မစ်ကဘာထွက်လာမှမသိဘူး Ban. ဘလို့ဆိုတော့ဆိုင်းကင်းကမစ်လို offlane လိုဆိုတော့နောက်ဆုံးတစ်ကောင်ကတော့ကြံသေးတယ်ကွာနောက်ဆုံးတစ်ကောင်တစ်ခုခုများဖြစ်နိုင်မလား 10 seconds remaining. Turn to ban. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. အော်မချိုင်းနေပကနာ fight တွေနော်ဒီ tournament ကြီးမှာပြန်ထွက်လာအော်မချိုင်း Team Spirits turn to ဒီ pick. လိုက်ကာနေတာပေါ့အဓိကအဲ့ဟီရိုလိုက်ကာရက်သွားတယ်ဟောနေဘာလို့ရက်လဲ 10 seconds remaining. ဖဲကွန်2စီးရဲ့ 5 seconds remaining. ဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဖဲကွန်ကတော့သူတို့တဲ့ကောင်တွေမဟုတ် Happy birthday ပါမင်္ဂလာပါ bro မင်္ဂလာပါဒီဝက်ကိုဘာထည့်ရမလဲကိုတော်ခေါင်းကိုက်နေတွန်းတော်ဝင်တာထည့်ကျင်တာဒါပေမဲ့အော့ကမရတော့တိုင်ပောက်သွားပြီကြီးခေါ်မှာပဲထည့်ရမလို့ဖြစ်နေ Turn to pick. ဒွန်ဘရိတ်ကာအဲ့နောက်နေတယ်လို့ဒွန်ပေးပြီးတော့ပစ်တဲ့ကောင်တွေက Terra Blade တို့ Dawn Breaker တို့အဲ့ဒီကောင်တွေအကုန်လုံးဒွန်ကကောင်တာတဲ့ဟာအသွေးလည်းမတက်ဘူးဘာမှလုပ်လို့မရဘူး 10 ဒွန်ပါ seconds remaining. အဲ့တို့ဒွန်အရင်ဖြတ်နိုင်မှာတော့ရမှာဘတ်တဲမှာအဲ့ဒါလေ33ဆိုဘဲကမရဘူးပေးဖြတ်မှာမဟုတ် KV တွေဘာတွေနဲ့လာမှာရပြီလေဒီလောက်ဆိုထွန်းထားသူစီပြီးတက်ထားတယ်တဲ့ဖဲကွန်ပွဲပြန်လာဖဲကွန်ပွဲကအခုလာနေရလေတပြိုင်တည်းလာနေတာအမ်ဘာစဖရစ်တဲ့ပြီးပါပြီပစ်ကြီးကအကွာကြီးဒိန်းဝမ်းပစ်ကြီးကထွန်းရာပဲTerra Blade ဆိုတဲ့ကောင်ဘလို့တော့ပွဲထုတ်လာတာတော့ဒီ Tspirit ကနောက်နေစမ်းသုံးတာထင်တယ် ဒီဝက်ကီးရတာဆော့ရင်ကောင်းမလားမသိဒီဝက်ကီးရတာဆော့ပြီကွာကီးရတာကြိုက်
fan မှာ Terrorblade ကလည်း fan ပဲဒုံးကလည်း fan ပဲ fan တိတ်တန်ဒုံးပိတ်ထည့်ပြီးတော့တတ်မှာပေါ့ဒီအန်တာမစိုးအဲ့ဒါထုံးလာနိုင်9000ယူရဆိုပြီးနိုင်တောင်းပေးမှာမပေးပါဘူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဝိုင်းဖိုင်တစ်ခုလုံးရှိနေတာကိုဘယ်လိုတော့ကိုကြေးပွင့်ခိုင်းနေတာတော့အနောက်နဲ့လေဟိုမှာ free ရောပေးမဲ့ဒိုင်းရှိနေတာCome and fight me. Thirty seconds to battle. Something wrong နေသူ The dusk is always ready for a fight. တို့စီကထစ်နေတယ်ကွာဟိုအဲ့ဒါဘာလို့ထစ်နေအမကိုစီကပဲထစ်နေပိတ်ကြည့်လိုက် The battle begins.အဲ့ carry ချင်းရှင်ကြည့်ရင်တော့နော် carry က share လို့ပြရမနိုင်ဘူး Terrorblade ကိုဒုံးက Terrorblade ကိုနိုင်တယ် Amber က Terrorblade ကိုနိုင်တယ်ဆိုပေမဲ့ share လို့ပြရမနိုင်ဘူး share လို့ပြကို Terrorblade ကမသေးနိုင်တယ်အဲ့လိုတော့ရှိရောအဓိကထုံတော့ဒွန်းချမ်းတော့မှနိုင်မလို့ဖြစ်နေတာပဲဒုံးနဲ့ Amber နဲ့ချမ်းရမှာလူကျူမှာဘလို့ရှားရမလဲဘလို့ပင် comment ပေးထားတယ်လေဟိုမှာ Facebook မှာပင် comment ရှိတယ်အဲ့မှာ YouTube link ပေးထားတယ်အဲ့မှာဝင်လိုက်ရင် YouTube ရောက်ပါတယ်ဒီ DreamLeague မှာ hero အသစ်နည်းနည်းကြီးဒါတော့နေကမှာပါလို့ဖက်ဘလက်စောစီးပေးလိုက်ရပြီအောက်မှာကင်းရတာဘယ်လောက်ယူလဲကင်းရတာ46ကင်းရတာ46ဒီပွဲကနှစ်ဖက်လုံးဖမ်းကြမယ်လို့ထင်နေTerrorblade ကလည်းအဲ့လို split ဖမ်းပြီးတော့ပွဲချိန်ကြအောင်လုပ်တဲ့ carry ထဲမှာပါတယ် illusion နေနဲ့ဟိုဘက်တွန်းလိုက်ဒီဘက်တွန်းလိုက်သိရမလားအဲ့လိုနေထားကြရင်Tundra ကလည်း late game ကျန်းတော့ဖမ်းပါပဲဒုံးကြီးပါအသိမချကြဘူးလို့တော့ထင်တာပဲပေါ့နော်Hello ဘရိုဆိုင်းဥက္ကာဆိုမင်္ဂလာပါဘရိုမင်္ဂလာပါ
အဲ့တော့နောက်ပိုင်းလဲဟာရှော့သွားပြန်ပြီအောက်လန့်ဖိနေဟာ Let us အဲ့လိုတစ်ချက်ထစ်သွားတာကြိုက်ဘူးဘလို့ဖြစ်တာလုံးဝဘာမှလည်းလုံးလို့မရဘူးဒီလင်းကဒါပဲပေးတယ်ဟာရက်သွားဘာဖြစ်တာလဲအတန်းမရက်ဘူးကွာအတန်းမရက်ပဲနဲ့ Radiant structures are fortified. ဟိုဟာရက်သွားအဲ့တော့စိတ်သဘောမကျဘူးအဲ့လိုလက်နေ I like to keep I like Oh, does it look crazy when they throw it out? I don't know. I don't think so. But ဘိုင်းလက်နေတာပဲဘိုင်းမလောက်ဘူးဖြစ်နေတယ် Something wrong Radiant are scanning. Tundra ဝင်လောက်လာကိုကတော့ draft က Tundra ပူကြိုက်တာမမဟုတ်ဗျာချလာမှာ yes ယောနေဒီနေနေပြန်ရစ်လိုက်ဖြစ်နေD3 ကမဟုတ်ချတာဆိုတာတဲ့အောက်လန့်ဖိနေတာတကယ်တော့ဒါချတယ်လို့ပြောလို့မရသေးဘူးအိင်းနေမှာဟိုကောင်နေချော်နေလို့အောက်လန်းကောင်နေဘိုက်ပူနဲ့ shadow ဖိရဖိနေလာပြီးတော့ Radiant's middle tower is အဲ့ under တော့ချတယ်မချဘူးဆိုတာခဏနေမှသိရမှာ12မိနစ်တို့18မိနစ်တို့မှာဒီကောင်နေတကုံလိုက်ကျုံးနေလားဘာလုံးနေလားချတော့ချပြီတော့ push ဝါနှစ်ကောင်ထိတာတယောက်တစ်ကောင်နေလုံနေရအောင် Radiant are scanning. Radiant's middle tower is under attack. Tspirit ကအောက်လန်းအဆင်ပြေသွားတော့အောက်လန်းကိုပဲဆွတ်ဖိနေပြီတော်စီဟီရိုကီးလေးရအောင် that gets my No, seal you know. of approval. အဲ့ဒါခဏလေး Oh, that's good. Dire are scanning. အဲ့ဒါခဏဘာလို့အဲ့လိုတစ်ချက်ရက်သွားလဲဆိုတော့အဖြေရှာမရအောင်ဒီပွဲခဏသွားကြည့်ဒီပွဲမှာပဲလက်နေရဆိုရင်တော့ကိုယ့်စီက line လုံးဝမကောင်းတာဒီပွဲမှာမလက်ဘူးဟိုပွဲမှာပဲလက်နေဆိုဟိုကောင်နေရှိကဖြစ်တာအဲ့ဒါဆိုတော့ line ကဒီဘက်မှာတော့ဥရိတ်မလက်သေးဘူးကွာနော်တစ်ချက်ရက်သွားတယ်စောစောကလင်းရ
ဒီမှာအခုတည်းမရက်သေးဘူးလုံးဝမရက်သေးရဟုတ်တယ်သူတို့စီကဖြစ်နေတာကွာပွိုင်မဲအဲ့ဒါကြီးကဆောက်တလွဲဖြစ်ကုန် Dire's bottom tower is under attack. ဟုတ်တယ်နော်တေးကြရနော်ဒီမှာလုံးဝမလက်ဘူးတစ်ချက်မှမရက်သွားဘူးဟုတ်တယ်ဒီတော့ဆိုတေးကြပဲ Dire ဒီမှာတစ်ချက်မှမရက်ဘူးကိုရီကြည့်နေတဲ့ပွဲကဘလို့ဖြစ်ပြီးတော့ရက်နေတယ် main link อ่ะသူစီက main link อ่ะလာပြီးရက်ဒီမှာမရဘူးဒီ link ဟိုကထစ်နေတာပဲကြည့်မရဘူးဖြစ် Twitch ကသွားကြည့်ရမလို့ဖြစ်နေပြီ Dire's bottom tower ကေးရနာထဲလိုက်ပါစွတ်ကျုံနေတယ် what the fuck လို့3တန်းနဲ့ Dire's bottom tower is under attack. fuck man အောင်ရန်ထစ်တယ်အဲ့ line อ่ะအဲ့ link อ่ะပြောတာ Tomorrow, so he's going to have to match the tempo that's going to be coming up from this SK. It's not easy for Ay, Laura. lan It ilan might be din. something he just kind of has to do with this pretty big advantage Spirit has been able to get off the lanes. It's going to be almost a 5k lead after this tower. 10-minute power in, but there's the jump. Again, the setup's there. The blink reveal for Lal. It's going to catch Lauren off by surprise. Rune will be taken. Wyman will at least deny that one away from them, but again, multiple times we've seen them be able to set up. ပွဲထဲမှာဘာတွေဖြစ်နေလဲတော့အခုမှကြည့်ရမှာဆန်းကင်းကနောက်ဝက်စစ်ကြီးရဲ့ There's actually a ward behind the အမ်ဘာ team. 3900ပဲရှိ I တယ် mean, I think he's placed it ဘလို့တော့ပြက်နေရတော့ mid lane က They can't even see. အဲ့လောက်တော့ပြက်သွားတာဆန်းကင်းဖားဆက်အမ်ဘာ Must have sort of entered into the lane from an angle where ကယ်ရီနှကောင်တော့နောက်ဝက်တူတယ်ကွာ mid နှကောင်အရန်ပြက်နေတယ် Nightfall. off lane လဲနောက်ဝက်အဲ့လောက်ထိ was incredibly မဟုတ် fragile. Under attack. well, they want ဒေါင်းဘရိတ်ကနဲ့ထွန်းနေတာ400ဆိုတာအဲ့လောက်ထိမဟုတ်ဘူးကွာပြောစရာမလိုသေးဘူးဆန်းကင်းက6400အမ်ဘာ4000 2400အောင်ပြက် They're actually getting flanked on already. I'm seeing the တော်တော်များတယ်ဟာအဲ့အမောင်က Malik could just turn. They might just go for a Nightfall. They're in underneath the tower. The Solar Guard is there with a backup. Indeed, Nightfall Baby. gets caught. 33's TP'd in. They'll get the Doom off. They'll throw it down onto Ah, Malik. The Barus backup Fire, comes in knock from off. Lal, jumps forward with the power Huge strike. They're going to be able to damage. kill off Stacks. They kill off Ah. Wycon. Every Yeah. one of these trades that Tundra finds in. it Going to just pull goes on the terribly line for and them. show Another me. one where they lose 3, they only get 1. The two Spirit supports are playing it ဆန်းကင်းကတကအရန်စောနေတာကွာအဓိက perfectly together in synergy, making the moves around, going for these. VPN ပိတ်လိုက်တယ်မဟုတ် VPN ကြောင့်မဟုတ်သူတို့စီကပေးတဲ့ Snipe အဲ့ him. link ဟိုကဖြစ်နေတာဘာလို့ Falcon ပွဲမှာဖြစ်မှမဖြစ်တာ link တွေကမတူဘူးကွာ The way they're playing, yeah, just the duo that we're seeing them. Falcon rotate ပွဲဆို Falcon ပွဲ All အတွက် of the link အဲ့လို rotations are connecting. 3-1 and 8 on Miposhka, and အဲ့ Rue Twitch having မှာရှိရ one of the best အဆင်ပြေတယ်တွေ့လား performances လုံးဝ so မ far. ထစ်ဘူး 4-0-9. အဲ့ကိုစီက internet ဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးသူတို့စီက Malik line က has ဖြစ် sacrificed himself a bit. I think line ဟို link ကဖြစ် this sometimes happens with Spirit with Malik and Rue, that they do have one of them sacrificed, ဒီပွဲကတော့ Twitch ကပဲကြည့်ရတော့ and Malik will be able to catch back up. And he's gonna go down the blade mail build, which versus SF is quite nice. Yeah, we've seen a lot of different Dawn လာကြီးကအရန်ကျန်းနေတယ်လာကြီးလာကြီး ပြီးတော့33ကမိုက်တယ်တဲ့ဘလူးတောင်းတော့ First one we had like a Vestal Rush. Gram နေပါရင်နဲ့မချဘူးကွာလုံးဝ fan တော့မယ်ဆိုတဲ့အနေထားမှာရှိတယ် Corrosion သူ Soul တို့ပုံ Ring စံ into Being Crimson first, right? Crimson, that's what it Yeah, was. Right. Crimson, and I know you this said game's it. something different again. So, proving to be a very versatile hero, Which I like. Probably just indeed adds on to the fact that this VPN ကြော်လာပြီးအဲ့စာပါနဲ့ဒစ်လက်ရနေ If you မှာ compare this hero, go all these different avenues with it. This hero's kind of awesome. Yeah, especially like the other one that we saw. ဒါမနေ့ကလည်းဒီတိုင်းပဲလေ Right? When we saw တိုင်းနေတွေကလည်း playing, ဒီ he တိုင်း goes ပဲ Vessel, he goes Crimson, he goes Blink, or he goes Diffusal if he's having a good game. I like seeing အဲ့ his စာပါ variety. တစ်ခုတည်းဖြစ်နေတာလာပြီးတော့ He's just gonna look to farm to catch back up since he was a little slowed down, and it just refreshes his.ဒီနေ့မှ ult, soဖြစ်တာ he'll be back up in 5 seconds.
ဦးစမ်း They have a 5k lead and it's looking difficult for Tundra to make aggressive moves. He's မင်္ဂလာပါဗျာ there's these counter ဘိုးစောအောင်မင်္ဂလာပါ snowball. လာကြီးကမြင်းဖြစ်လာကြီးကမြင်းဖြစ်နေ And they've yet to really slow down Satanic. Yes, they he's- got that he one is kill, but chilling. he's still just chilling. လီလီလာလာလုံနေတာဒီကောင် He's got the meta pretty ကိုရီးယား K under 46ကောင်ရေသက်ချရတော့မလားမသိဒါပြောလို့မရသေးဘူးကွာအခုထွန်စရာရှောင်ပြီးဖမ်းသွားမယ်ဆိုရင် but they are အန်နာသွားနိုင် their သေးတယ် eggs ကိစ္စမရှိ in သေး full ဘူး basket. မစပရစ်ကလည်း number 5ရေးတာနဲ့ကွာ15ကောင်5ကောင်အရင်လိုက်ပြီးတော့ pressure မပေးဘဲနဲ့ terror blade item လေးစောင့်ပါညာဆိုရင်တော့ They have the အန်နာဖြစ်ပါသေး on တယ် paper core-to-core မ matchup လောပါနဲ့ looks မလောပါ good, နဲ့ even though မနာဆိုင်ရသွားပြီ is not as favorable nowadays. အဲ့တော့ Shadow Fiend က terror blade ကိုမနိုင်ဘူးဒွန်းကျမ်းမှနိုင်မှာအဲ့ terror blade ကို They have the Doom, အဲ့ဒွန်းကဖမ်းရ which မှာ is absolutely great, but as you said, မိုက်တယ်လည်းသူထည့်ထားတယ် तू ကျမ်းက तू နိုင်မယ်ဆိုတာသိတယ် Snowball ပါတဲ့ save as a TB is all ဖမ်းဖို့ပဲပြင်နေ just delays that damage. 14မိနစ်တော့လာကောက်မယ်လို့ထင်နေတာ Just in case there was going to be the 14 စပရစ်ကကောင်တွေကလာအောင်မကောက်ဘူး from ဘယူမဆိုင်တာ Oh, he's going for the big item too. He's going just phase blade. Cool. Radiant's middle tower is under attack. They find Panic here. They're inching forward. Lornoff does have Mage Dire Slayer. are scanning. Starting to look, try to make အလိမ့်မေး on the farm. Can't quite. It's just super hard to catch him. Not with those two. Is if you just go for like a Hex Finger play, there's going to be a Solar Guardian that comes out and saves him. You have to probably just have the ဒီလိုမှမင်းပြုတ်လားဆော့ဆော့ကတော့ပြတ်သွားတယ် Yeah, Doom's absolutely necessary. Yeah, because it's just For any he'll of just these get plays. healed, he'll get countered. And 33 not quite having the blink yet, unless he wants to do kind of stealth stuff, but we'll see what he opts for. ခဏမှပြန်လာပြတ်ပြီးတော့ပြန်လာ Smoke စမုံနဲ့လိုက်ရှာနေတယ်ဒီမှာ33မီးတော့မယ် Also being picked up on the side of Tundra. I mean, they're about to hit လာအောင်ပါစမုံနဲ့ခေါ်သွားပြီကွာကျွန်တော်ကောင်းလေး mid lane tower တော့ယူအောင်ပဲ Spirit making the more heads up move though. mid lane tower ယူက terror blade ကလည်းဟိုးပေါ်မှာဆင်းမလာဘူးဒီတိုင်းပဲ the opening jump. တန်ကင်းနဲ့ယူမှာပေါ့ Not have a defensive Oh, round wow. down. အခြေအနေမကောင်းပြန်ဆုတ်သွား Puts himself into a safer position so that he can Solar Guardian in if necessary. တယ်ထွန်စရာနေသွားတော့ terror blade ကိုတော့ pressure သွားမပေးနိုင်တော့ဘူးသူတို့ကလည်းသူတို့ခမ်းဘက်ကိုမနှဲရှာ I think they are aware of the positioning of Satanic. It's just having difficulty being able to slow him. Yeah, they've Got the got him kind of penciled in if they want to try and step in, but without the it's Doom. just so hard to do without 33. Yeah. And he has his blink now, 33. He does. Is he going to show himself bottom? He sees Laurel. တကာရှိတယ်တကာဒွန်းဆိုရင်တော့ short တယ်နော်ဒါပေမဲ့33အရင်သေးပြီ Ooh, Yo. yes. Oh, he's gone. I mean, ပြော Bottom tower is under attack. that's not what you want to see if you're Tundra. အဲ့ဆိုတော့ဒီပုံစံအတိုင်း Tspirit နိုင်လိုက်တော့ကွာမဆိုးဘူးအဲ့ဆိုရင်အန်တာဝါကေ Underneath his own tier 2. Wait, did I just click on the wrong hero for a second?ဆက်စာထပ်သေးပြီမ ball to strike See around the mid. Celestia I mean, hammer they're trying being for something, snowball. It's not working. He'll get the amp. He'll take it away Yo. from him at the least, but another one killed. Can you really quickly click on my Poshka? okay Fun. So I just wanted to point something out for you guys. Tspirit ကိုပဲအားပေးလိုက်တော့မယ်လောက်ပါအောင် K and please ဟိုနေ့စွတ်ပြီးတော့ feed တယ်ဟိုကားကောင်တွေက Spies it straight up. I just thought it was funny. I clicked and I was like, wait, he's got treads on 5-position hoodwink. I think this is the first time I've ever seen it. Radiant structures are That's cool. They have such a big advantage right now. I don't blame them for this. Yeah, this is, and just with the nature of the heroes they have, the fact that Satanic on his Terror Blade is just farming to his heart's Yeah. content without any interruptions. And that means they're not going to have these solar crests and these buff ups for him, but you know what? Screw it, why not? You have 5,100 net worth. Look, they're going for him now. The 3.5 smoke ups here from chara, Tundra, yeah. they have to succeed with this. plus They 3.5 have that deep word that Saksa အ was. စေးပဲအာစေးတိုင်းသေး And ပြီ this should ဒွန်း be a success. They get him with the jump. ဒွန်းမှာထဲလိုက်သွားပြီစန္ဒာလဲလို့မရ He တော့ will die. ပြောသွားပြီအောင်အေးဒီဘက်ပြန်နိုင်သွားပြီ The ကွာ reaction was made. Same time, the jump's made on the အဲ့လိုဆို mid. ပွဲကကြာတော့မယ်ထင်တယ် terror blade အဲ့လိုမျိုးတစ်ချက် Finally သွား able to ပြီ get together that play that they've been kind of hungering for the last 17 minutes. They get the Terror Blade kill. Dire's structures are fortified. We had to put some pressure on the top tower, but of course at the same time, it's not like Spirit doing nothing. No, They they're get a getting kill, they get a tower mid. They might even potentially look to fight because he's respawning in အ 20. ရှင်တို့ဖီကတော့နောက်တော့လိုက်နိုင်တယ် Got နော် deep ဒီဘ vision က်မှာ now too. They're အ already ပေါင်း prepping the Dawnbreaker top. hurricane ပိုက်ပါညာ There's နဲ့ no Doom. နောက်တော့လိုက်နိုင်တယ် It's ပေါ့ only Doom. Night Really four. the way that they can kill him, unless SF finds some like flank play with a Requiem or something like that. Just it doesn't feel likely for them to bring him down without it. So now they're respawning.
imagine they're gonna look for a fight on Spirit immediately. Yeah, they're gonna find white one down. ဘူးရွှေကအမြဲချော်နေတယ် Laurel's in with the setup. Catch. ကျော် Kill for Laurel. It's very easy for Spirit to find kills in comparison to the amount it takes from Tundra right now. And the question's gonna start having to ဒီကောင်နဲ့ရိုရှန်နာလုံးချင်လုံးလို့ရပြီတက်စကာကြီးနဲ့ That's what we're Oh, it has talking to be. about. Terra Blade နဲ့ Now look ရို at ရှန်စော Laurel. စီးလို့ပြီးတက်ရင်လည်းတက်လိုက်တော့ Big problem. This tanking is level 15. ဘဒွန်းကအချိန်တိုင်အဲ့ကောင်ကြီးကရှီဘာကတ်တွေဘာတွေဖြစ်လာလို့ရှိရင်ဆောင်းရဲဆိုးတော့ Either. His damage is gonna get တယ်ရာဘလေးပြစ်တာလည်းမသေးတော့ဘူးပြီးရင်တယ်ရာဘလေးကိုဒွန်းချက်ထည့်လိုက်ရင်လည်းဟိုကောင်ကြီးကငပေါ်ကြီးဖြစ်တော့ Panic in every situation, but ဒွန်းမကျန်းရင်စပရစ်တက်ရင်တက် massive issue for Yeah, them. 33's really got his work cut out this game. Yeah, get that refresher. Malik, he's just gonna go straight for the Aghanims this game. philosopher stone မှာယူထားတာနော်ကဲဖမ်းပဲ I want to go again up on this top side of the map. It's not as satanic, but a Malik, yes, it's still a pretty nice catch. Ah, if yeah. you find him. ဒွန်းကဘာလို့ဟိုဘက်ပြေးနေအော်အော် Kind of far away. Yeah, There's so 33 actually has to Piano put Shawn him away Wang to đi the để quả worst tao đi part of the dưới ạ. play. and Malik. โอเคအမ်ဘာရောက်လာပြီ Rebound, so no ဖပြေးချင်အောင်ဆောင်းလိုက်တာ33ကညံကောင်းဒီတော့ because they're going to need to start retreating straight away. I မလာလို့ဘာလို့ရောက်လာပြီလာလို့ရက်ကွက်အမှလေးဘောကတက်သွားပြီသေပြီလားမသေဘူး Get the follow-up lockdown, so Wow. he's able to jump out Tower is under with the attack. remnant and TP away. တွေးတော့သိမရောဘူး Did အ the မ် same ဘာ thing that happened bottom again just happen? Did I see it right? Did the bushwhack miss because he's in the air from the punch? I don't know. Am I crazy or something? I don't know. Ew, they didn't get the chain stun. He's able to play the slide and get out. We could check the replay. I might be joking. I don't know. Bushwhack was definitely thrown out, right? It was I just saw bottom. A similar thing happened. I didn't see if it even latched. My brain's just lagging. my brain is just They're lagging still sticking around the area too. ဘိုးချွတ်အမြဲတမ်းချော်နေလို့ဥမာ Placed that ward earlier. ကက်စတာတော်စဉ်းစားရတယ်ဘာလို့အမြဲချော်နေရလဲလေးပေါ်မှာချော်တယ်လားလို့ဘာလို့ဖြစ်သွား Considered booming. Lauren, တော့ဘာလို့ဆိုအိုးအေးအောင်ဆက်ရက်ကြီးကအမ်ဘာ Remnant is still that's close. risky. fire remnant မရှိတော့ဘူး Looking pretty Oh, dead. and, ထိသွားပြီ I mean, he စလို့ tried to help his buddy out there. oh my god Save your buddy syndrome. Yeah, နှစ်ကောင်လုံးတက်တက်ကြီး big time trap on ပြီးတော့ that point. ပောက် I သွား mean, နော် he did not need a remnant over there at You- all. Dude, 33 was pump faking the doom on Miposhka. ပွဲမဆိုင်နေရ TS game 1 win ချတာ Here's that earlier one. We Okay, always let check me with the see. အိုး bushwhack. စိုးကျန်းစိုးကျန်း I think it missed. He was punched from the No, he walrus. came out before he put the tree down. Oh, I think he just missed the timing, right? okay. I think he just placed the tree late.နေကမှာ first blood ကနှစ်ဆတော့မပြီးတော့ဘူး Good လေ for Spirit. Posh just having a great လူတိုင်း time. လိုက်ရိုက်နေလို့ဖြစ်မယ်နေကမှာ first blood ကို Level 12, absolutely massive. They essentially have Yeah. two အဲ့ရ positions. 1.5 တွေ့လား 1.5 ထုတ်ပေးထားတော့မယ် Bruce started to take a little bit ထွန် more တာအတွက် but အော့က so တိုးလိုက်အောင် quite ဒီလိုအနေထားအောင်နော် will be Tspirit က trapped, so net worth အော့ should တူး be ကြော် a little bit here. အဲ့ဒုံရဲ့ power ဘယ်လောက်တောင်ကျန်းလဲဆိုတာ They've got Dire's pretty middle good tower grasp of is this. under Nightfall နောက် is 7k တာတယ် hero k လည်းတော်တော်လေးတာတယ် I think once the BKBs အဲ့ဒါလည်းနှစ်ဆကျော်ပေးထားတော့မယ် like Miposhka, get careful. Nightfall involved. Careful. He's dying. Careful. Oh my goodness gracious. Who wants the wisdom? So they're gonna leave it for Give it a Laurel maybe. Give it a Laurel, I think, yeah. ဒီသက်ချရတော့မယ်ထင်တယ်အဲ့ဒါ He's ဆို about to have 18, so နေထားတွေအကုန်လုံးကိုကြည့်ရတာပွဲက time to fight. time to fight. ကြာအောင် Tries မှာ to do it and then ကြာ potentially ပြီးတော့ go for a ထွန်တာဘက် Roshan. ကေး They ပြန်ရအောင်မယ်ထင် get တယ် the advantage somehow. ဒီ Tspirit ကမအံ့နိုင်တော့ဘူး Because Satanic just getting bigger and bigger, and once he gets this Scotty တော့ versus အော့က that, လည်း 1.5 ပေးနေတော့ဒီဘက်ကို very terrifying. Not only is he just a crazy amount tankier, but how beneficial that က is. တီ3က BKB ရပြီအေး BKB ပြီးရင်ရှိပါကပ်ပဲ is under attack. အဲ့နှစ်ကွက်ရအောင်စောင်းကြမ်းသွားရဲ I mean, ကောင် Nightfall's damage is still fine, because he's just a shadow fiend, but he did have to go for BKB quite early on. And there is still BKB piercing disables that he's going to have to play around. With that punch in the Dawn ult. Saksa has a sneaky ward down. Rue will also place a sneaky one. I think I've seen that one now 3 times, the one all the way on the south side. I like that one. Quite. Okay. Scotty. What rarely gets rewarded or Yeah, because usually you want to put your Scotty, sentry to pipe cover wa- the, yeah, the why- high ground. Ula That Crystal, yeah, one's why? actually going to see Saksa. Well, ဟာဘာကြီးတော့ဘာကွက်နေလဲ that was very awkward. Should have just blink stunned it, probably. Maybe he thought more were there, but that was Hey, very you just strange. wanted to do it in style. I mean, 90 seconds, no epi, but they're going to be able to likely look for the Rosh here. They're smoking and coming over, though. အဲ့ဒါဖြစ်အောင်တင်းရငိုင်းနေမတက်နိုင်ဘူးလေ This is a die လုံခိုင်းရမှာပဲ Pretty quick with Satanic's damage. tag team. သွန်သားလေးသားထည့်ထားတယ်တဲ့ game 1တဲ့ Close. Bullet. There's a chance for a steal. ခံမက်နိုင်တယ်အစင်ကြီးကခံမက်တဲ့အစင်ကြီး
အဲ့လိုအမ်ဘာဒွန်းအေးဘာဖြစ်သွား Tanic's already managed to secure the ဒါပေမဲ့ AJ ရသွားပြီ AJ ရသွားပြီဆိုတော့မထူးတော့ဒွန်းတော့ထည့်ထားတယ်ဟိုကောင်ကြီးဆက်ရုပ်တော့ပြောင်းထားတယ်ကွာဒါပေမဲ့ 4 versus 5ချလို့မကောင်းဘူးပြန်လှည့်ပြေးရင်လည်းပြေးတော့ They have to bail out of this one, leave Whitemon behind. Dyer's middle Close, it was close to the timing, you know, 33, he goes for it, but just not. အမ်ဘာအရင်ဝင်ရှုပ်ပေးရမှာဝင်မရှုပ်နိုင်ဘူးလေနှစ်ကောင်ရှောသွားပြီဒွန်းလည်းပေးလိုက်ရတယ် AJ တွေလည်းဘာမှမကောက်လိုက်ရဘူး Courier as well there from Rue. အန်လိုက်တော့မထူးတော့ဘူးဟဲ့ Titanic more အ than စောလေး fine. အန်လိုက်ပါတော့ And now please there's no doom on.အာရဒီနှစ်ကောင်ကဘာလဲချအောင်ပါလားဆက်ဆာ This seems ဆက်ဆာဘာလုပ်နေတာဟာ they're just sort of standing there. Saxa, he is lucky the Nightfall gets out. night 4ပါအေး night 4ပါရှော့တော့ပဲတက်ပြီဒါပဲ Tspirit ကွာ Tundra just They can Load her. run easy. There's no. ဘာ record လည်းမရှိဘူးအာဒါပေမဲ့45ကာလိုက်ပြီ They can start poking. အဲ့တော့ဟိုကောင်ရဲ့ဆက်ရုပ်လည်းမပြောင်းတော့ဘူးဆိုတော့ They're gonna look to swing to maybe shut down. ပြန် other စုံမယ် heroes ထင်တယ် to my မင်းလိမ့်မှာလည်း second tower ဘာညာယူအောင် Maybe just gonna go for the tier 2 instead of going high ground. နောက် is under attack. first Roshan ဆိုတော့လည်းအရင် rush ဆရာတော့လိုတော့မလိုပါဘူး Looking for another target even. Yeah, so that, like, Actually, gone, Still gone. on BKB on cooldown. They are looking for him. The Koshka nearly has a Lotus finished up too after his. ထွန်ရာဝင်လို့ကြားမိလား Go လို့ all in on အမှန်ပဲလေထွန်ရာဝင် Start backing up to. ထွန်ရာ drop ကြိုက်တယ်လို့ပြောတာထွန်ရာနေနေ We'll have to jump away. Oh, but they saw him return. လိမ့်မှာအရင် feed လိုက်တာပြီးတော့ mid ကြီးကဘာလို့အဲ့လောက်ပြတ်သွားလဲကိုစဉ်းစားလို့မရဘူး They စမ်းရင်းနဲ့အမ်ဘာနဲ့ထိန်းတာကို Yeah, he's already out with the team. Okay. အစိုးရရှိသေးတယ်စမ်းကြီးကနောက်ဝ6000အမ်ဘာကနောက်ဝ4000ဖြစ်နေနောက်ဝ2000ပြည့်နေမြင့်မှာဘလို့ဖြစ်သွားလဲမသိဘူး So he is. တေချာမကြည့်လိုက်ရအောင်အဲ့ He's gonna be အပိုင်းနေ very disruptive in the fight, ဟို because Lorna ဟို is လင့်ကဒစ်လဲနေရနဲ့ So, obviously with this type of build, it's gonna have to all come from knife. 33ကရှီဘာကမသွားပြီးသေးဘူးသူတာဝါကာဘူးလို့တော့ criminal ကရင်သွားမယ် About โอ setting เค up onto Malik. S and So Y. tawa karo ma. Resistance is there from Malik. Like to jump in. ဒုံးလည်းမရှိပဲနဲ့တကယ်ရိုက်မှာဟွန်းနောက်နေရလား Lordoff is standing on the. ဒုံးမရှိပဲသွားတက်ဟာ Lordoff is. ဒီမှာကြည့်အမ်ဘာကိုကြည့်ဘလို့တော့ဆေးထိုးနေလဲလို့အဲ့ကောင်ဆေးထိုးနေတာအဲ့ကောင် Middle tower is ဆေးကောင်လုံနေ I တ don't ယ် think he anticipated them putting a ward down. ဘာလို့တော့လုံနေတယ်မသိဘူး Sure, I guess in their defensive side of the map, it's not one you expect. But when you are this far behind, Yeah. that's usually where teams end up farming because you can't farm anywhere else. So you do end up seeing teams put more defensive wards because of that. So either way, he didn't expect it, and now Whitemon, I don't think he expected this either. And 33 sticking around. 33 33 ဘာလုပ်ချင်နေပြန်ပြီလဲ turn this. but ပြေးပါကွာ Once again, unfortunately for Tundra, the answer is no. Not near that outpost. That would တေ be. နေအောင်မယ်အဲ့မှာမတက်ရက်နေ If he jumps in, they can potentially just TP there and go for him. အာဒီမှာဟီရိုကြီးကတကောင်ကပေးရပြန် Another ပြီ catch on there. ဝါ Feels like the first catch in a very long time that Tundra's been able to. Stop. အောင်30ကျော် It's သွား a ပြီ 5 ကွာ hoodwink, but it's not really a 5 hoodwink because he's on an unstoppable streak. ဆုတ်ခွဲမယ် Walking in for the players. ခွဲလို့လည်းမရတော့ဘူးမှာစကာရီနဲ့အရန်နေနေနေတာပေါ့လိုက်အောင်မှာစေတန်းတွေက None of them. He knows that they used. Now pretty my much singing everything bar. they Could can. barely touch him. AJ က10မိနစ်ခွဲကြံသေးတယ် BKB လည်းရပြီတက်လောက်တယ် Well now. တဲ့တော့အန်နာလောက်တယ်ဒီကောင်လေး I mean, he's ဒီပထမ AJ မှာလည်းမကတလန်းလောက်တက်ထားလိုက်ရင်တော့ Shown, yeah. They played beautifully for CD him. coin And call I armor. think it really does come down to the way that the lanes are set up, right? We mentioned it multiple times, them not doing this type of flex. I think it That's definitely feels 2-2-3 like he'sနေပြီ learned a တဲ့ big time not having the တော်တော်ဆိုးဆိုးကွာ ability to have that flexibility as a team in the same way that we literally saw being executed earlier today. Just the last series for Yeah. us in particular, yeah. Definitely feeling the repercussions of those massively. Because even Lornoff, it's like the Ember, yes, it's a hero that builds the Mage Slayer. တကယ်တမ်းဆေးထိုးနေတာဆက်စားမဟုတ်အဲ့အန်ဘာလုံးတော့ဆိုရဲကောင်ဒီဘက်တန်းကင်းနဲ့ကိုအပြက်ကြီးဖြစ်သွားတယ်ရစဉ်းစားနေ Literal flawless game. အဲ့လောက်မပြတ်ပါဘူးလို့စမ်းကင်းနဲ့ထဲအေးသေအောင်တော့မယ်သေအောင်တော့မယ်ကံကောင်းသွားလို့ဗော Or a strike and ပြီးစားတဲ့အချိန်လေးနဲ့ဟိုဟာနဲ့ကွက်တီဖြစ်သွားလို့သူ slide off သုံးတဲ့အချိန်လေး Done Radiant in are this lineup, just scanning. from Tusk and Sanking alone. ပထမ agent နဲ့တော့ I That love lo me his yaro, Phoenix no? positioning. He's so I aggressive. mean, they can't kill him. They can't kill him, he knows. Yeah, they're going to kill him the once, Yep. get him the twice. I Now grown he's him got dead, BKB though. on top of the Scotty. It's not happening. Look at this, Dweeby. he's walking. Lornoff, he'll spot him, but you gotta Nah. run He him in. doesn't care. Yeah, Lornoff's သူ့မှာဘသူ့တွေ့တွေ့ပြေးနေရ 27 minutes, so he's playing around this area where the Wisdom Rune can spawn soon too. And he's denying access to their Ancients, single-handedly, while they're set up bottom for a potential kill if anyone shows Laurel. Waiting with his Shivas. ဒေါင်းရိတ်ကအပြာကြောင်းဒေါင်းရိတ်ကအပြာကြောင်းလည်းခစ်စားလာတယ်ဟေး DreamLeague မှာတော်တော်လေးကို Getting bigger and bigger. မြင်နေရတယ် white မိုက info ထွက်တောင်းတယ်သေသွားပြီ Down.
info တောင်းရင်တော့တေးမှာပဲမောင်မောင်မဲမဲကြီးတဲ့တယောက်တည်းခေါင်းတိုးကြီးတက်သွား After having the full Lotus as well. အဲ့တော့အဲ့ချိန်မှာကျန်တဲ့လူတွေအပြင်ထွက်လို့ရမလားပေါ့အန်ဘာကလည်းအပြင်ထွက်လို့မရဘူး Doom is gonna အခု get တည်း deflected in most situations. As this ဘုံကတော့အပြင်ထွက်လို့ရသွားပြီဟိုအောက်မှာသူဘာသွားလုပ် I'm gonna start knocking on the front door again. နောက်ကခရီးကိုဖျက်ရှင်းမှာလားဘာလား Daedalus is done for the SF. โอเคတက်ပြီရွန်သွားခိုးမှာဒုံးကဟိုး28 minute ရွန်သွားခိုးမှာ He's got to do something. Who does အေးချင်းမပါပဲတက်ပြနေတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီ switch အနေနဲ့ကတော့ 4+1 Feel like they kind of need Formation one it. to sort of walk in as the ogre, but he's dead at the moment. I mean, it's got to be 33 to just jump in and try to start. 33ကတော့ criminal ကရသွားပြီသူတာဝါပါညာကာပြီးလို့ရပြီပေါ့ They got to do something. ဝင်လာပြီဒုံးထည့်လိုက်ပြီအဲ့မှာသွားတာပဲရအောင်ရေးအေးချင်းမပါပဲတက်အောင် အေးချင်းမပါပဲတက်အောင်သေပြီအမ ရှုပ်ကုန်ပြီအမပွဲက ဒုံးကတော့သေသွားမလားမသေသေးဘူးရအောင်ရေးမာနေတယ်မ record မှာခွဲလိုက်ပြီသွားပြီ Tundra, they make the defense happen. အဲ့တော့ It was Tspirit instant. The fact that they can Doom and the Hex, they can't even reposition အေး it. ချင်းမပါပဲတက်တာတော့နည်းနည်းများတယ်သူတို့ဒီ timing မှာတက်ကမဲ့ဟိုဟာဖြစ်နေတာတော့အမှန်ပဲကွာသူတို့မတက်ရင်လေကင်းရှုံးမှာ His gem, can they အဲ့တော့သူ find တို့ရအောင်တော့ try နေခက်တာအေးချင်းရှိတဲ့အချိန်မှာ try ရမှာမရှိတဲ့အချိန်သွား try တော့ဒုံးထည့်လိုက်တာနဲ့တခါတည်းပွဲကပြီးသွား Quite close the gap, but အဲ့သွားပြီကေးက over ပြီလို့ Yeah, ကွန်မရာ perfect ပြန်နိုင် timing. လောက်တယ်ဒီပွဲကြီးက Doom and the Hex literally catches him hundreds How of about zero seeing? before anything happened. And then the devastating damage too. I think the Daedalus was just ဒုံးရဲ့ကောင်တာကန်တွေကိုပစ်ထားလို့ Nice စောဝဲလိုက်ချမယ် control လို့ထင်လို့ to over ထားတယ် into position, yeah, really lay down the damage to make sure there's no chance of အဲ့ getting တော့ out ကွာ of နေတာကို these scores. ကြေးရမကွာတော့က came out onto Laurel. Brav က Even with Wow. that evasion that's provided from the Solar Guardian. ဒီကဒုံးလေဒုံး But actually, I feel like he took a ton of ဒုံးတစ်ပေါက်ပါတာတဲ့ကို physical. Yeah, it was quite a bit of အဲ့ mix. တယ်ရာဘလိတ်ကစော့မရဘူးဒါခစ်ဆက်ဆက်ပဲအားလုံးလည်းသိတဲ့အတိုင်း Turn around here. တယ်ရာဘလိတ်ကယ်ပြီဆိုရင်အရင်ကဒုံးနေနဲ့ပဲကောင်းတာကြ Oopsie. အဲ့ဒီတော့ကဒုံးဆိုတာ first pick တောင်မဟုတ် Perfect point. first pick ခစ်တောင်မဟုတ်တယ်ရာဘလိတ်တွေပါပေါ်လာမှ Defense. ဒုံးတွေပါဝင်လာတဲ့ခစ်မျိုး Too late. It's almost ဒါဒီဘက်ခင်မှာကြောက်ဒုံးဆိုတာ first ban မဘန်ရင် first pick ပစ်နေကြတဲ့ hero ကြီးကွာတော့အဲ့ hero ကြီးတဲ့ကိုတယ်ရာဘလိတ်လိုက်ပစ်တာအဲ့တော့နည်းနည်းတော့ဆန်းတယ်ဒီတော့ white မောက တော့မလျှော်သေးဘူးကွာဟိုဘက်မှာတက်စကားပြောက်သွားပြီ Okay. white မောလည်းလျှော်သွားပြီ1 trade ကွာ he's got a presence stack as well. So looking to re-engage. ကိုယ့်ရဲ့ ကေးရနာလေးကတော့အမျှပါပဲ 20 seconds. တော့ night 4 damage damage ကြီးနဲ့ live မလို့လား 20 seconds on that Doom 15. ဒုံးမရှိသေးလို့လိုက်တာ 33. ဒုံးမရှိသေးတော့အတင်းလိုက်ပြီးတော့ချတယ်ဥမာ night 4က BK ပါကြီးပေါ်တယ်ထောက်တယ်နော်သိပြီး safe မဖြစ်ရှာအောင် Chat's gonna spam. ဒုံးကပြည့်ပြီ But buying time till Doom comes back up. So အဲ့ it's တော့ high back ground up. ကတက်လို့မရသေးဘူးနောက်တော့ Aegis ဆောင်းအောင် Maybe have to give more respect to the Doom and wait for an Aegis before you go for that. တူတူ next 3 time. နေတာအသေးလုံးမအေးသေး Roche, ဘူး it's gonna be about 68 ဟုတ်မို့ seconds. split ကတက်တာတော့တက်ရမှာကွာသူလိတ်ခိမ်းမနိုင်ဘူးဆိုတာသိနေပြီ Are scanning. သူတို့ပစ်လိုက်သေးဟိုကလိတ်ခိမ်းလည်းမနိုင်တဲ့ပစ်ကြီးကွာအဲ့လိုကောင်တာအမိခံပြီးတော့ပစ်ကဒါပေမဲ့သူတို့ရဲ့ They're gonna look to idea အဲ့လိုဒွန်း online လုံးဝဖြစ်မနေတဲ့အချိန်မှာသူတို့ initial go of the ပွဲကို Doom အပီး Hex အံ့မယ်ဗောနော်မက2လမ်းလောက်တော့အနည်းဆုံးယူမယ်ဆိုတဲ့ idea မျိုးကွာ He has hit 20.အဲ့တော့ So နောက် he's ဆုံး starting to get that momentum. ဒါသူတို့ He's got that 20 မိနစ် now. 30ကျော်34လောက်မှာအပြတ်ဖြတ်မယ်လို့မှန်းထားတာဒါပေမဲ့စောစောက agent မပါဘဲနဲ့အဲ့လိုကြီးသွား force တာမှားတယ်တကယ်လို့သူတို့ဒီတိုင်းပဲ channel ထည့်ပြီးစော့ရမှာ speed အကုန်ယူရမှာ Test it. Mhm. Smokes it. ပြီး second agent နဲ့တက်ရမှာကွာအပီးတက်ရမှာ Turn around in the mid to အဲ့တော့အဲ့တခွက်ပဲမှားတာ teams. သူတို့လုံနေတာကျန်တာကြီးကမှန်တယ် Now ကွာ has more luxury to be able to play in these ဆိုပြီး fights. ဘက်ကောင်တွေကတော့ Could Ah, potentially bro. live and start to deal quite a big damage amount too. သူတို့ကောင်တွေကတော့တေးကြတယ်အစောပိုင်းသူတို့နေ 15 seconds for the Roche. I low Position ni lang, toward di. bottom. How long are we dragging them? Still one component away. ဒဲလက်ဆော့ပါလာတော့မယ်စီတန်နစ်က More factors for Spirit to ဒီ gain. ဘက်ရှယ်လုံးပြရလဲပြောရမှာဆိုဒဲလက်နဲ့နော်ကဲပြီးတော့နောက်ဝိုင်းလောက်မပြတ် If Nightfall finishes up this bottom, မအန်ဘာကမွတ်ခါနေတာကနေပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့တောင်းလာပြီ quiver, but that's just about it. background defense ကျန်းသွားပြီကွာ Saksa jumps in and steals the shield rune from Nightfall, but it's because the new rune was spawning right away. So Arcane will spawn, but this Roche is going down. They're not going to make it in time. And that perhaps will allow. ကြီးခုံကြီးပြန်ဆော့တာအခုဒုံးကပူကျန်းတယ် Definitely given ဒါ another အရင်တော့ကဒုံးကလည်းကာလို့ရသေးတယ် And with the banner, can make a bit. ဟုတ်တယ်နော်ကိုးရင်က That ဒုံးက also is pretty big. ပါလေမြူတော့ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ So they want to သွေး try and do it from the top ဖြည့်လို့ရ side. သေးတယ်သွေးဖြည့်လို့ရသေးဥမာ Better position. ဟို
live steal တွေပါနေသူတွေတက်သေးတယ်ကွာအခုဒွန်ကြီးက live steal နဲ့လည်းတွေးမတက်တော့အဲ့ပြဿနာရှိအဲ့မြို့တော့မဖြစ်တော့ဘူးအခုဒွန်ကသူလည်းအရင်တော့ဒွန်ကတော့အဲ့လို live steal နဲ့လည်းကောင်တာလို့ရသေးတယ် ဒီရောတွေးကြကောင်တွေရောပြောနေပြီအေဂျင့်ဘာပဲတက်တာဆောက်ရန်ရဲလွန်းတော့ဟုတ်တယ်လို့ဒီ line ရောတရားလေးအီလူကောင်တာကြီးအမှန်ပဲလေအဲ့အကြောင်းပွဲစားတွေက draft ကကွန်ထရာအတာကြီးဆိုတာအဲ့ဒါကိုပြောချိန်တိုင်းနိုင်သွားမှာ Probably want Lornoff to just give you information first. အဲ့အချိန်တိုင်းနိုင်သွားမဲ့အနေထားကိုမဖြစ်အောင်လို့ဒီ Tspirit ကလုံးဝ perfect ကစား perfect သူတို့အားဒီပိုင်းလိမ့်နေတာတယ်လုံးဝအဲ့လို game ကို control ကောင်းကောင်းပေးထားနိုင်တယ်ကွာလုံးဝသူတို့ကဥဆောင်နေတာဒီ game ကိုအဲ့ဒါကိုတစ်ချက်သွားမှားလိုက်တော့သွားအောင်ရှောက်ဥဆောင်ပြီးဆော့သွားရင်ဒါကောင်တာပစ်ထားလဲ online မဖြစ်လာဘဲနဲ့ရှုံးသွားနိုင်တယ်ဆိုတော့သူတို့သွားမှားလိုက်တာတစ်ချက်ပုံရှုပ်ကွာအခုလဲ 4vs5 ကြီးအလဲကိုသွားပြီးတော့တွန်းဖို့လုပ်နေတယ်ဒါပေမဲ့ Dom တွေကထွက်လာတာနဲ့ဒါ level 6နဲ့ပြုတ်ကြလာလို့တော့ရတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တက်ရင်လည်းတက်မယ်ကွာပြောမရဘူးဒါပေမဲ့ Amber လုံလောက်နေပြီ Amber ကာဦးတော့လုံလောက်နေပြီမှရိုက်ထားတယ်ဒီဘောတက်သွားပြီအိုး Amber ရှော့သွားပြီ Okay ဖြစ်တော့ဖြစ်နိုင်သေးတယ်ဟိုကောင်တွေက43ကောင်ပဲရှိသေးတယ်ကြီးခေါ်လိုက်ရင်ပြီးတယ်ဘိုင်ဘက်ရှိနေတယ်ဘိုင်ဘက်ရှိနေတယ်အော်ရောဝင်ချပြီးဒုံးကဘယ်သူ့ထိတာစန်းကင်းကိုထိလိုက်တာဒုံးကစန်းကင်းကိုထိလိုက်တယ် Okay စန်းကင်းကရှော့ပြီတယ်ရာဘလိတ်ကတော့ဟိုဟာကြီးနဲ့အေးကြီးနဲ့ပြစ်ချက်တွေ Oh shit Nice one fly နဲ့ဟိုရေးတယ်ရာဘလိတ်ကိုပြစ်ချလိုက်တာဘယ်နှချက်မှမပြစ်ဘူး Spy မိသွားပြီရှော့ပြီပြီးသွားပြီကြီးခေါ်နေခေါ်လိုက်တော့buyback တော့ပေးရတယ် Emma buyback တော့ပေးရတယ် They're completely Damn. this one now too. Like What a Malak comeback. his own buyback to try to save his buddies, but this time, yeah, sure, your TB has Aegis, but we'll just ဒီတက်ကြရလိုက်စားလို့ကောင်းတာ let him get nothing off. And စားတဲ့ရင်တော့ကောင်းတာပေါ့ He got forced စားတဲ့ရင်တော့ for this push, and he's got his butterfly and elven tunic. I ငါးစားလွတ်တယ် him. I think like I don't know 10, 15 times. If Aegis- ဟမ်ဘက်စင် if ဟမ်ဘက် Aegis စင် every single time. Yeah, they're playing these fights perfectly. Tundra ငါတလန်းပြန်ယူရပြီဒါပေမဲ့ဒီကောင်လေး3လမ်းတော့ယူလို့မရဘူးကျန်တဲ့2လိုင်းမှာ second tower တွေနဲ့တန်းအံ့မှာလားတန်းအံ့တာတော့နည်းနည်းများတယ်နော်ဘာလို့ဆန်းကင်းထွက်တော့ They မှာ might just be able to end the game. I mean, there's no buyback on the Terrorblade. 40 seconds without Satanic. Yeah. တန်းအံ့တာတော့နည်းများသလားလို့ Towers die fast. ဆန်းကင်းထွက်လာပြီ Law's gone. I mean, Law's going to be back in 5 seconds. They step, they're able to kill him. fifth stack. Poshka. That's the fifth stack of I mean, the they're on presence. to the ancient. It's going down. ဟာရ They're closing up the game. It's there's a Yeah, lot be what we want, yeah. just in time to try and stop Nightfall, but it's too late. တန်းပြီးသွားတယ် Tundra. Keep Okay, it over. cool throughout this one. A strategical victory. It I would really say. was the strategy. It was all there. Yeah, Wow. and Spirit overall maybe kicking themselves, going for that first high ground Sure. push, not having the Aegis. လွယ်လိုက်တာဟွာတယ်ထုံတော့ပြော Feeling သွား how big he was, feeling how strong that they were in the game, but Pushed Tundra. it maybe a little too early, I guess. Yeah, I think they just identified how they can take Yep. that first fight, and then they just stall for a secondary go, and just pick the right target to go on. That secondary Doom, they go for Laurel. They just stand there and watch the TV try to focus for targets, and wow, that was a very impressive comeback there from Tundra. Barely even having a gold lead at all. It's actually pretty much. ကိုရီဟာကတော့ကြီးကြီးဝါပါပြီ One of those crazy games, actually, yeah. Indeed, where you got to imagine if you're Spirit, you're going to be looking back One at day this why? game and being like, we should have had this game. What did we do wrong? Well, we saw what it was the timing right. It just wasn't the time to go. Some underestimation. One day why? defensive What? potential of Tundra. And maybe there's also where you can look and it's little things to pick up, but you look at your supports and be like, Some of the these builds. guys build, just for themselves rather than looking for buffing up my cores. But the Lotus did come out from a Pushka, so that's a little bit of a nitpick. But yeah, could end up being these little things that matter as Tundra. A very, very good recovery in this game. This is beautiful. No, I mean, as you said, Unexpected. definitely a strategical victory from them there with how they kept this game alive, had kept the defense going. ဒီကပဲတော့ကြည့် and လိုက်တော့ found the ခြား opportunity ပွဲ to just လေး run it down mid and end the game as Tundra will take game. အဲကွန်တဲလွန် In game number 2, as BY. we head into that second match draft and see what they cook in the talent.
AR နဲ့ဟိုရတယ်49 minute Still holding the triangle. The side of Azure still hogging the high ground as well, despite having again no ages to worry about. crystallize တို့ They're showing a lot of respect. အဲ့မဲ့9နေပါလားကွာ How ဒီ much ကောင်တွေက damage Palianitsia can bring out, and how aggressive Palianitsia has been at this point in the game. 16k lead still being maintained by Palianitsia, 19 to 28. So we approach the 50-minute mark, and it's just like what we talked about earlier. You know, past 30 minutes, the game's difficult for Azure. 49 minutes, 50 minutes, it's really in Palianitsia's court now. It's on their half of the court. They've got control, and they call the shots. But they do. Still looking to go back in. Hang around that radiant triangle here, Palianitsia. They've got all their spells back up again. Smoke is committed. They're going to hang about, crystallize, and in fact, they're going to 5-man stun. New is not around. New is currently trying to steal a wisdom rune on the other side of the map. He does have a TP ready to go, though. Meanwhile, Palianitsia, coming through the bottom lane, could run right into Pichu, and it looks like they will. That should be the Ogre going down pretty damn quickly without buyback available. Meanwhile, Fortnite Man jumping right in, but running right back out as he's taking too much damage from low. They will lose Kraken, so Kreka dying back on the clockwork. You know, I don't believe this is quite enough yet. ငါးကြီးကလှလိုက်တာခရမ်းရောင် For Palianitsia. Just a 1-for-1 trade on both supports without အာနဂါကြီးလေးကွာ not really the game-changing move they were hoping for. They still have to have half duration of the dragon form, but it seems as though they're going to back off once again. Just take it slow. Wait for the next one. Not quite the opportunity they were looking for. Inside of အမတော့ဖီတာဟုတ်တယ်အမလင်းရန်ဖေးသွားလို့အမလင်းရန်ဖေးသွားတော့ပွဲကတိုင်ပေါက်သွား or a Lincoln sub for Han. တန်းကင်းတကအစိုးကြီးနဲ့အမအကုန်လုံးအဖက်တွေရိုက်ကုန်တာကွာချားလဲနေအဲ့လိုဖြစ်သွား There for our Mars. A Moonshard plus Ags blast. ဒါကြီးဘက်ကလူတွေက45သာ6စာအကုန်ထည့်တာ30ရသွားတယ် Nice, especially with him having his own refresh for the double BKB. အေးမော်ခံဘက်အစင်ဆိုတော့ထည့်ကြမှာပဲကွာ Feel great if you can reach that point where you have an Ags on top. So there's some plays that can come back in here for Azure. But the map space is still just abysmal. Every creep wave just shoving in. They'll try for a smoke out again. They find an angle, find a straggler somehow. It's like you said, like despite being so far behind, you just need one big kill, one big win, and the high ground can still melt here from the side of Azure. It really can quite easily, but they need that big win to make that happen. The opportunity is not going to show itself, that's for sure. 52 minutes into the game now. Roshan, of course, still 48 seconds till we find out when it is going to respawn. Azure prepping to try and get towards the Roshan pit, but Palianitsia already around the area, getting the wards down while they still can. Radiant are scanning. See if it's going to be an early or a late Roshan timer. He's 6 slotted. Like, he's holding 7.6k gold, but I mean, you could switch out something for the treads and maybe even the armlet. Might be time to consider buying like a moonshot or something very soon. Nope. It still has late Roshan timer as well. 2 minutes 10 seconds. Have more time to try to recover here on Azure. At least try to get that build up. New has shifted. He's going for the Abyssal Blade instead of the Side of Vice, which I suppose could work as well. It's an idea here for the control. I'd say the movement speed of low without boots is quite horrid. 344 with a bloodlust at least, but without that, I mean, it's just a little bit quirky. No blink to compensate for that. We're solely relying on Hurricane Pike. Could be a little bit annoying here for the SF in terms of finding a position. We'll see. Maybe, you know, God help us, if we reach 60 minutes, you could hope for force boots, and that could fix it. I mean, if we reach 60 minutes. I mean, you know what, Mike? Like I was checking Reddit. You know, and people were like, why are Mike and John getting
all of these 60+ minute games every day, at least one. And so I was like, yes, why? This could be the one, Mike. We're due for it. This is about the time where we get an 80-minute game. I knew it was coming, This is dude. it. I've slept like 9 hours in the last 3 days. I just can't catch it. These games are ridiculous. Everyone's dragging games out for 1 hour plus. At the very least, we're having our fun, John. You know, it's fine. Oh yeah, It's We're our job. baking We're having bread. a great time. Yes. yeah. You see, you've listened to what I've said. You have to love what you're doing, Mike. And now you see it. You see the love. Absolutely. That's what I love to hear, Mikey. Well done. Radiant are scanning. Late Midas for the Ogre. This is base. This is what you want to see. This should have been 20 minutes earlier. Good old Picho. But he is a gamer. He remembers how to game, and he has a Midas in the Ogre. Into a Sight of Vice. This is it. If we drag this game on for 10 more minutes, it's going to be there. Maybe It less. does allow you to clear out the creep waves a lot faster too, right? Like if you do end up getting megged, it is a nice way to clear the creep wave just based off RNG. If you think about it that way. It is. You're thinking so much now, Mike. I love it. They'll take Roshan here in Valencia. Azure have no clear angle out. At least the Roar should notify him, but Roche is still set to fall with a free Ags up. Hand that Ags over to Krekker, I presume here. QBFY is not too bad, but he doesn't really have attack speed, although he is going for Massive Madness on our Dark Willow. So he knows the assignment, but Krekker will take it. He has the overclock. He's got all the rockets flying out. Valencia. Overclock does make life very hard. Like if you get a nice hook shot into a big cogs, like just hitting battery assault with multiple heroes in your cogs is it's not fun for the enemy, especially once they're out of BKB. It's makes it very hard to get any attacks off, I'll tell you that. And it is. It's ridiculously annoying. And the uptime of overclock is kind of ridiculous as well. 13 seconds, 50 seconds CD. It's up there more often than not. Amp damage rune again. Moonlight will just pick it up. No bottles left. Not putting it in the backpack for utilization is fine. Fresh Aegis means high ground attempt should be opened up, but you do have that refresh ready on you once he works his way back, and he will. See how well this high ground defense this time around goes for Azure, or how far Palenizia will push it. They're playing very conservatively as well. But they know. You know what? They know. They're like, all right, John and Mike, we saw these guys in the lobby. We know these guys get 18-minute games. Let's give them an 18-minute game. I appreciate it. Here we go. Amp damage room pop. They're going to go after low. Low. Standing his ground for now. You do have that Dark Portrait available on planet. He's going to be a bit wary of that as Crystallize. Like that DK illusion. It'll hurt if you get the Dark Portrait off. Here we go. Whoa. Arena down. They've already found the DK. It could be a very nice start. They've blown up the Aegis already. 4-9 man in pretty big trouble as well. Needs to get the hell out of there. But another arena. They've caught the DK. Oh, Crystallizes down. Twice, in fact. At least he does have buyback ready. But now QBFY will also drop. And suddenly, Jonathan, suddenly we might have an opening. Yeah, we have an opening to maybe an 18-minute game. Outstanding work from Azure. This Abyssal Blade on you, man. This tech is crazy. Blinked right in, Abyssal Spear back. The Sight of Vice is what you normally see. He actually nailed it. It's like, it's an interesting idea. The cast range isn't that bad for Morris. And he just nails it. I was like, I don't think Fortnite Man had any idea the Abyssal Blade was coming in. Gets caught off guard. And again, he does what he needs to for this team. Man, high ground's open. Buybacks are there. But Low's damage will rip through these towers quite fast. There are fortifies ready at the very least. So it's not a major threat yet, but this Dark Portrait as well. It's so annoying. Oh yeah, no, it doesn't matter very much, John, I'll tell you. There we go. You're finding out the hard way what happens when you lose a fight to this SF. Moonlight's going to try and jump in and delay things a little bit, but at least the mid-racks is going down. Azure looking to even out the game. Do take at least one racks, but they won't stick around for any more. They aren't going to risk it. Respawn timers are pretty low now. And you've got a minute till tier 5 items for the 3rd day in a row. Yes, sir.
We are getting there. ဘုံတော့ဒီပုံစံတိုင်းကိုတီးအောင်တော့တီးအိုင်အောင်နိုင်လောက်မယ်တဲ့ The force, Ah. the force boots idea is not တီးအိုင်ပြီးတာမှမကြသေးဘူးဘလို့ဖြစ် and over the Giants ring is maybe the least likely, but တီးအိုင်ပြီးတာပြီလို့နောက်နှစ်တောင်မကူသေးဘူး ability can kind of bounce. တီးအိုင်နိုင်လောက်မယ်လို့ပြောလို့မရပါဘူးအဲ့လိုမျိုး that we've been looking for a ကြီး while. ဘက်တွေပြောင်းပါ An all-in smoke for Palianitsia. They still Hello, have Piolo Maya. buybacks at the least, and they know there's no buyback for Han and you with these buyouts. So they actually snipe the Invoker and Mars. မိနစ်60ရောက်ပြီဒီပွဲက Actually spell the end of the game if you're not careful on Azure. မိနစ်60ဟမ်အိုက်တန်ဟိုတီယာဖက်အိုက်တန်တွေတော်တော်များများတွေ့လာရနော်နောက်ပိုင်းပွဲတွေမိနစ်60ရောက်တာများလာသလားလို့ Nice low. အဲ့ patch ကနည်းနည်းအားလီပိုင်းနည်းနည်းဆန်အောင်ပြန်ပြောင်းမလားမသိဘူး Yeah, the eighth element does connect, but there was no slight device. 10ပွဲမှာ9ပွဲလောက်ကအဲ့လိုလေကိန်းဖြစ်နေတာကိုတွေ့နေရ Meanwhile, နောက်ပိုင်းက does get caught in the Grimstroke. He's down, but has buyback as they do take down QBFY. Low, dropping low. He's down. မိနစ်60ရောက်နေပြီအိုက်တန်ပြန်မဖမ်းဘဲနဲ့သွားချနေတီယာဖက်အိုက်တန်တွေဖမ်းရမှာဒီချိန် Two buybacks committed, one buyback from Palianitia. Everyone back on the map. They want to go back in, I think. Time? They still have half duration with this dragon form. We truly want your tier 5s though. 60 minutes in. Here we Find that Giants ring for Crystallize. Let him be go on, boys. gigantic. Come on. I want to see him pop his BKB with a Giants ring. Let's get it done. See what you get. Side of Azure as well. And they know the assignment. They know their homework. They've got a tier 5 token up on Han. What do you go for, Han? What have you got? Mirror Shield. Very nice. Up against these sides of Vices. Mirror Shield for Fortnite, man. ဘယ်ရရှိတွေပဲအကုန်လုံး It's kind of sad. I mean, it's okay. It is cringe. You would have liked the Giants. Why couldn't we get Giants ring, man? Come on. I want to see the gigantic dragon. Can't we have Giant ring. that, please? We could have new Giants ring. You know? I mean, Big Mars. Yeah, he's big. Yeah, he's The thing, big. they do He's have big. they have an ogre, John. They have bloodlust. Don't forget. It's big, but you know, it's no dragon covering your screen, big. You know? Well, but it could be. I mean, bloodlust plus BKB plus Giants ring on a Mars. That's a big boy. It's a big boy. It's not as big as the Black Dragon. This is actually legitimately Black Dragon is the biggest scaling hero model for whatever reason, and I believe Doom is up there as well. Mars, I believe at that point they did. I think they adjusted the scale of it. Jonathan, who cares about Giants ring? Planet's got Book of the Dead up. This is a man that understands what needs to be done in this game. Planet's had enough. He's going to finish this game with the Necromonicons. I can feel. Smart. Magic Lamb Did he? Magic Lamb တွေယူလိုက် Not have လား anything better, I think, is the question to ask. What do you mean, dude? It's the best item in the game. Does he Literally the need best. a Book of the Dead when Low is around? Do you need it? There you go. Giants ring for you. There you go. Whoa. Okay. That's it. No, hold on. Bloodlust him. Bloodlust him. Bloodlust him. Oi, What are you Peach out. doing? မားဆို bloodless တွေငိုင်း He's တယ် like, အေး lay. Eh. Bloodlust me. Oh, Picha, go. you can't do this. He's to not us. doing Come it. on now. Oh my God! It doesn't even. No, reported. It doesn't even Reported. multicast on you. Oh my That's a God, report. Peach! What's he doing? ချမ်းရင်းနဲ့မားဆို bloodless မတင်လို့ Use the caster တွေ fire စိတ် shot. ညစ် Like, it's like he's trolling him now. တင်မေးပါဦးဟာကြည့်ကျင်လို့ပါ Bloodlust him. It's off cooldown. Blood. Oh. Come on. Come on. Oh. They snuck into the high ground. They back off in Palianitsia. Look at that. The Necronomicon. The Book of the Dead scouts out the wards. Amazing. The value. Whoa. He still hasn't got a multicast bloodlust pipe, though. What are you What? What's the How? What do you mean? မားဆိုမတင်ဘူးရအောင်ဟိုကတကယ်မတင်မေးတာနော်တော့မင်ကနေရလားမသိဘူးလေအေး Some skill. John Moonlight's been caught. News got him. Fortnite Mando's gonna jump in with the pulverize, but Moonlight's getting ဒီမိုကစပေးကြားမှာပျောက်သွားပြီ He is gone, but he has buyback available if he needs it. They will pulverize once again onto Mew. Mew pops the BKB, still trying to survive, but eventually should go down and does. He'll buy back.
It seems as though Palianithia, they want to probably back out of here as the arena does come down, catching out QBFY. Moonlight, though, has brought back and jumps back in, but the Hex was immediate. Moonlight, he is dead. Tspirit ဒါပဲဝါပြီ Moonlight, Fortnite Man is gone a boot. You still has no bloodlust, but it doesn't matter. He's doing all the work here on the Mars as Crystallize trying to fight back, cannot do it. He is down. For the love of God, bloodlust the Mars. Please. Oh, what an outstanding fight from Missouri. But let's go. Landing မ the တင် shot. တာလို့မားဆိုတသက်လုံးမတင်ဘူးရောက်ရေကောစိတ်ကောက်နေရလားမသိဘူးဟမ်ချင်းစိတ်တွေကောက် 5 seconds remaining. patch ဘယ်လောက်ပြောနေကမာ DI မပါဘူးတဲ့ဒီနေ့ပါမှာဗောပြောမရအောင် qualifier အောင်နေလို့ပါလို့ Tundra Esports turn to pick. Team Spirits turn to pick. ဒီတစ်ခေါက်ဆန်းကင်းပြန်ယူရပြီဆန်းကင်းပြန်ယူရပါပြီလုံးတော့ပြန်ကင်ရမယ် 10 seconds remaining. 5 seconds remaining.ဒီပွဲဘာလို့ရမှန်းတော့မသိတော့ကိုယ့်ကိုယ်တော့မယုံရင်တော့အင်းပြီးပြန်သုံးပါဦးကြီးဒွန်းကြီးပိုးထဲမှာရှိတာကိုဒွန်းမယူဘူးနော်တော်တော့ထူးဆန်းသွားပြီထုံတော့ဒွန်းမပစ်ဘူးဒီတစ်ခေါက်ခုတော့ဘန်းကန်ရတော့မသေးတာပေါ့ပဲ 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Tundra Esports turn to ban. Team Spirits turn ကဲလို့ဒီမွန်တက်စကားပေးရင်တော့ယူမှာပဲထုံတော့ဒွန်းပေးရင်ဒွန်းယူမှာတော့ဒီဘန်းမှာဘန်းရင်ဘန်းလိုက်တော့ 10 seconds remaining. 5 ကြည့်ရမီပိုရှားခေါင်းမာနေရထင်တယ်ဟိုထပ်ပေးမယ်ကွာတဲ့ဒွန်းတဲ့ကြိတ်မယ်ကွာ Team Spirits turn to pick. တန်ကေးထွန်ရာရူရှန်ကေး over ချရတယ်ရူရှန်ကေး over က Tundra ရူ Esports ရှန်ကေး over ဘာကြီးတော့အော့ကရလို့လားတိုက်ဘူး 2.5 ပန်ဂိုလီယာဒွန်းပေးထားတော့မယ်တွေ့လားမီပိုရှားရတဲ့ခေါင်းထဲမှာနော်ကျန်ယူတဲ့ 10 ပေးပြတာရှုပ်လို့ remaining. 5 seconds remaining. Tundra Esports turn to pick. ဒီဘက်ကလည်းလောဆယ်ပကနာပြန်ထုတ်ထားတယ်ပကနာတန်ကင်းကို offlane လုပ်ပြီးပကနာ sound split လာတော့မယ်ထင်တယ်အဲ့တော့ပန်ဂိုလီယာကိုမင်းမလည်း AC ပဲ sound split က 10 seconds remaining. အဲ့လိုလုံနိုင်တယ် 5 33 ဆန်ကင်း remaining. Omit Team Spirits turn to pick. ဟာဘာရိုက်တာစပူတာတွေပဲရင်ပြတာဘာဖြစ်နိုင်လဲဆိုတော့ဒီပွဲဟာဆိုရင်တော့ဖြစ် 10 seconds remaining.
seconds remaining. Team Spirit's turn to pick. Stare your dead in the face. ဘူရေတာအဲ့ဟီးရိုးကြီးကမိုက်တယ်အဲ့ Stormfield ဝင်လာခဲ့ရင်တော့တိုင်ပတ်ပြီကွာနော် Stormfield ပတ်ကနာလာရင်တော့အဲ့မူရီတာတစ်ခေါင်နဲ့တော်တော်တိုင်ပတ်လောက်တယ် 10 seconds အဲ့ဘလို့ပဲပြောပြော Stormfield က best pick လို့တော့ပြောလို့ရတယ် BKB တကွက်ရရင်အကုန်အုံးပြီ Tspirit ကိုလည်း AC ပဲမင်းမှာပန်ကိုကိုလည်း AC ပဲ BKB မရခင်အချိန်လေးပဲနည်းနည်းပြဿနာရှိပါဒီရဝိုင်းဆရာကြီးပဲနောက်မှာမနာဖြည့်ပြီးမှပကနာလည်းပါတော့ရမယ်ထင်တယ်အန်ဒါန်ထွန်လာ first tanky easy money အေး over ဟဲ့ရမလားတစ်ချက်ကြည့် Esports turn to အန်ကြီးဖူးတယ်ဝိုးအာမရှော့တဲ့ flow ကြီးအဲ့ဒါကြီးကမမြင်ရအောင်ကြာပြီအဲ့ဘန်ကြီးဖူးကိုရှယ်လုံးဖီးနဲ့ဘန်ကြီးဖူးကဘယ်တော့ပစ်လိုက်ပြီကွာအာမရှော့တော့ off lane ကိုစလာတာလိုကောင်းကြီးထွက်လာမလားမသိ 10 seconds remaining. တော့ဆိုပြီးအာမရှော့ 5 seconds remaining. ဒါမှမဟုတ်ဘန်ကြီးဖူးက off lane 3နော်အရင်ကလည်း3ခဲ့ဘူးတယ်ဘန်ကြီးဖူး off lane အပြာချောင်းနေနဲ့နှစ်သက်မနာလိုချင်တဲ့ကီးပါပစ်လေဒါပေမဲ့ကီးပါတဲ့ပကနာကအခုပို့ပြီးတော့ဒါဟိုဟာပိုကောင်းတယ် position 5မှာအဲ့ဒီကောင်တိုင်ရဒါပေမဲ့တော်တော်ထွက်တယ်နောက်ကတီးသွားတယ်တကယ်ဟုတ်တာဟာအေးကီယိုပါထည့်ရင်ကောင်းမှာကွာနော် 44 Tundra Esports. Tspirit ဟုတ်တယ်ကျုံးတဲ့ကောင်နေကီယိုပါထည့်ပြီကွာ let's go ကီယိုပါTspirit တွေရောပန်ကိုတွေရောကျုံးမဲ့ကောင်နေ 10 seconds remaining. တော့ game 1တော့ကလည်းဖန်တဲ့ကောင်တွေပစ်ပြီးတော့ကျုံးတာဆိုတော့ Seconds remaining. game 2ကျုံးတဲ့ကောင်တွေပစ်ထားတယ်ဖန်စရာအကြောင်းမရှိဘူး Team KO ပါ very good turn to ban. ကဲ all in ပြီကွာ KO ပါ duration under ပဲတဲ့အဲ့ဒါဆိုရင် duration ကပြောမရဘူးတစ်ဖက်ဖက်ကတောင်ရိုင်းလိုက်ကေးလိုက်ရင်လည်း under ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုပေမဲ့လည်း 5 seconds remaining. ဖြစ်ဖို့ကနော် game 1တော့အဲ့လိုမျိုး duration under ကြီးအဲ့လိုမျိုးတော့ဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့လိုပုံစံမျိုးဖြစ်နိုင်တယ်ဟောပြောလို့မရဘူးပြောလို့မရဘူး Team Spirits ဂိ turn. မ်းဝမ်းဆိုလည်းကြည်နေတန်းလိုက်နေဟိုစပရစ်ကဆောင်းရမ်းကြီးဖိထားပြီးပြီးတော့နှစ်ကွက်လောက်သွားမှောက်လိုက်တာတန်းအံ့သွားရောပြောရမလို့အဲ့ပွဲက K over ဖြစ်ပြီး duration လည်းတကယ်ဆို over ရမယ်ပွဲတန်းအံ့ခံလိုက်ရကျောင်းလဲတွေအရမ်းမြန်ဒီပွဲလည်းအဲ့လိုမဖြစ်နိုင်ဘူးလို့ပြောမရအောင်ကျေရိုဖီဗန်ဂျီဖူအာမာအရမ်းနှုတ် 5 seconds remaining. တာဝါတွေပါလည်းချိုးလို့အရန်ကောင်းတယ်အဲ့နှစ်ကောင်က Tundra Esports turn to ban. အဲ့တော့ Tundra ကတော့နော်ဆိုင်းကင်းကို33လက်ထဲပဲအပ်လိုက်ပါပြီနောက်ဆုံးတော့အမှလုံးတော့ဖြစ် Tspirit တကယ်ဆိုရင် Storm Tspirit ပိုကောင်းတာဟုတ် Tundra Tspirit လည်းမဆိုးပါဘူး to pick. Team Spirits turn. Monkey King တဲ့ Monkey King carry really
နောက်နေတာ Are you kidding me ဟိုမှာ Vanji Fui ပါတယ်လေလို့မင်း Main Game Ring ကိုဆွတ်ထုတ်မှာပေါ့လရရဲ့နောက်ပြီလို့ 10 seconds remaining. ဒါမှမဟုတ်ဒီကောင်ဒီဘက်ကဝူခုံး Ring အပြင်ကို4စက္ကန့်လောက်ထွက်လို့ရတဲ့ဟာရှူထားရင်မဆိုးအဲ့ဆိုရင်ဆွတ်လဲ Ring ကမပြတ်ဘူးအဲ့တစ်ပေါက်တော့ရှိအဲ့တစ်ပေါက်တော့ရှိတယ်အမ်ဘာတဲ့ဟိုအမ်ဘာပြန်သုံးရတယ်အဲ့တော့ပန်ကိုက off lane ဖြစ်သွားပြီ okay အမ်ဘာ mid Tspirit mid နဲ့ Tspirit နှစ်ကောင်ပဲမြန်မာလူကြီးသွားတက်တာဟုတ်ပါဟမ်မြန်မာလူကြီးအေဂျင့်မပါသွားတက်တယ်ရိုက်ချငံလောက်တောင်မလောက်ဘူးဘုံလာရီသာကယ်ရီမဆိုးလားလို့မိုက်တယ်ရီသာကယ်ရီလည်းမိုက်တယ်ဘာလို့ main game ကယ်ရီတဲ့ဆိုင်ဟုတ်တယ်ရီသာကယ်ရီပူသဘောကျ fighting ကယ်ရီလည်းဖြစ်တယ်Shadow Fiend ခေါင်းပေါ်လဲအဲ့လိုတက်နင်းထားလို့ရတယ်ဒါမြင့်ကြီးစုပ်ပြီး BKB နဲ့သိရမလားရော့သူချပုတ်တွေနဲ့ရိုက်လို့ရတယ်မန်ကီကလည်းတကယ်ကျန်းဝါရင် Shadow Fiend ကိုနသေးတော့နသေးပါပဲဒါမီလီဟီရိုလည်းဖြစ်တယ်သိရမလားတကယ်ကျန်းဝါရင်တော့နိုင်ပါတယ်တကယ်မကျန်းဝါခြင်းခင်အချိန်လေးမှာမှဆွတ်ခံရပြီးတော့ကျုံးခံရမှာအဲ့မြောက်ကတိမ်မြောက်ဖြစ်ဖို့များတယ်အစားပိုင်းအဲ့ဘယ်လိုပဲဖြစ်ကေဝါဖြစ်ပြီးရောနော်ကေဝါကေအိုလဘာကေအိုလဘာကေဝါ43កောင်44កောင်အန်ကီကဖန်ရတာမမီလောက်ဘူးတော့တဲ့ဖန်မေဟီရိုတော့မဟုတ်ဘူးကွာကြည့်ရမှာပါဟုတ်တယ်ဟာချင်းလေးကတော့ဟုတ်သူဖန်လို့ရအောင်မန်ကီကြီးဖန်လို့ရအောင်လုပ်ပေးမဲ့ကောင်တွေတော့ရှိပါတယ် Tspirit တို့ဘာလို့ပေါ့နော်နောက်ပြီး Tundra မထင်နဲ့တကယ်တမ်းဖန်မဲ့ကောင်ကမန်ကီမဟုတ်ဘူးအဲ့ဆန်းကြီးကဖန်လိမ့်မယ်ကြည့်နေအဲ့ပဲစတက်အုပ်တွေစွတ်စားပြီးတော့စောက်ရမ်းဖန်အောင်ဖန်လိမ့်မယ်အဲ့သူဖန်ပြီးတော့ဖတ်တဲ့ပွဲဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲဖတ်တဲ့အရှိန်နဲ့ပွဲထိန်းတာမှာပွဲထိန်းတာပြီးတော့အဲ့မန်ကီကင်းကိုပြန်စောင့်လိမ့်မယ်ပုံမှန်ပဲထွန်ဒရာရဲ့ကစားပေါက်က33ကိုတေချာလေးဖတ်အောင်လုပ်တယ်။ဟိုကောင်ကြီးကဟိုသူ့လိမ့်နေရင်တော့အဲ့လိုဖမ်းနိုင်တယ်။အခုလဲ first blood အဲ့ပဲရသွားတာ။အပွဲထိန်းတဲ့ဖဲလက်ထဲကိုဖတ်ပလိုက်ပေးထားလိုက်တယ်ပြီးသွားပြီ။ The battle begins. အန်ဂျီဘူး post fight နော်မမြင်ရအောင်ကြာပြီအဲ့ hero တွေဒီ DreamLeague မှာမမြင်ရတာကြာတဲ့ hero တော်တော်များများထွက်လာကြတယ်ကွာနော်အဲ့လို bike ပူတွေပြန်ထွက်လာတယ်နောက်ပျောက်နေသေးတာအန်တိုင်းတစ်ကောင်ရှိသေးတယ်အဲ့အန်တိုင်းလည်းဘယ်တော့ထွက်လာမလဲမသိဘူးအန်တိုင်းတို့ Jakiro တို့အဲ့ကောင်တွေတော်တော်ပျောက်နေတာဟုတ်ပြီဘတ်ဘွန်းတက်ချာမှာတော့ဆိုရင်ဘတ်ဘွန်းတက်ချာမဟုတ်ဘူးဘတ်ဘွန်း Belgrade မှာတော့ဆိုရင်ဟိုဟာ disruptor တို့ဘာလို့မပါဘူးကွာအခုဒီ DreamLeague မှာ disruptor တွေပါလာပြီဒီကမှာသုံးတာတွေးလိုက်တယ် disruptor ကြီး
မမြင်ရကြားတဲ့ကောင်တွေပြန်ပွဲထုတ်လာတယ်မနေ့ကဆိုလဲအားမေးဆိုရင်ဂျာကန်နဲ့ကြီးကင်ပြသွားတာလို့ပါသိရမလားဂျာကန်နဲ့ကြီးနဲ့နိုင်သွားတာလို့အလဲကားကောင် Radiant's ဂိမ်းဝမ်းတော့ဘာလို့ပြတ်သွားတာလဲမသိဘူးထက်ကြည့်ရအောင်SPN နဲ့ Amber ကတော့မပြတ်တော့ပါဘူးဆလာတွေကစပရစ်ဘက်ကသွားပိတ်ထားတယ်ဟိုမှာစမ်းကင်းအတွက်စတက်အုပ်လုံးမဲ့နေရတနေရအောင်ကန်တစ်ခုဘလော့ထားတယ်ကွာဟိုပဲအစားတောင်းညံ့တာသိတိုင်းထောင်လိုက်ရင်ကြည့်အောင်လှည့်ပြေးရတာပဲစပယ်လည်းပြန်သုံးလို့မရအောင်Oh, in Puna. You have been denied. Dire's courier has been killed. Maggie ကလက်စစ်ထိတ်ဆုံးကွာ16ကောင်9ကောင်တနိုင်နဲ့ခဏလေးစော်ယူဝတ်ထားဒီစီပဲအာမလျှော့ပြီးတော့နှစ်ချက်လောက်ပြစ်လိုက်တာနာကျင်းနေရပဲအောင်ရှယ်ရူဖီက level 2ပဲရှိသေးတယ်အာမလျှော့တာတစ်စင်နေတော့အဲ့လောက်နာငါရတကယ်လုံးပြီ Never refuse. အကနာကြီးကမန်နာကြီးလောက်နေတဲ့သူမန်နာကုန်ကန်ကြရင်အဲ့ level 3တိုင်လေးပြန်ထောင်လိုက်သူရောမန်နာကိုပြန်ရအောက်မှာဆက်စာရှော့ပြီဟိုးအပေါ်တင်သွားတယ်အေးအောက်ကနေဆန်းဆောင်နဲ့အမှမြိုက်ပြီဘီပို့ချ်ကအပေါ်တင်သွားဟိုတယ်တောက်လို့မရဘူးသူအောက်ကနေဘာလို့ strike ရှိဖြောတဲ့မြိုက်သွားအောက်ကနေ flame break ကြီးကတော့ကောင်းတယ်အိုဒီပြောတာနစ်ချီနေပြီတဲ့ဟုတ်တယ်အိုဒီကတော့ Are fortified. တော်တော်လေးကြာနေပြီ PA နဲ့အတူတူပဲ PA လည်းပျောက်တာဟုတ်တယ်နစ်ချီနေလောက်ပြီတဲ့ Final Assassin Final Lancer တို့ပါပပစ်တွေကတော့ကောင်းတာအေးမောအဲ့လိုတော့လေ Radiant's ပ bottom ပစ်တွေကဟိုကတော့ဖြစ်ပါတယ်အဲ့၄ကောင်ကအကုန်ကျန်းနေအဲ့လိုဖြစ်တကောင်နဲ့တကောင်အဲ့လိုပတ်ချလေအကုန်ကောင်းတာအကုန်လုံးကျန်းတာဟုတ်သူ့ဟာနဲ့သူ silent နေလဲပါတယ်ကွာ space ဆို silent ပါတယ် voice space ဆိုလည်းအပြောင်းဆိုင်ရင် silent ပါတယ် Dire's bottom tower is under attack. ပြီးရင် stand နေတယ်ပါကြတယ်အမ်ဘာတကောင်နဲ့ stand မရှိတာကျန်တဲ့ spirit 3ကောင် stand ပါလိတ် TS9 လောက်လားလိတ် game
ဒီဂိမ်းကမန်ကီဂိမ်းကယ်ရီကပူချမ်းတယ်အဲလိုဖီးနဲ့စားအေးလက်ဆိုလည်းရှိနေလို့လေဂိမ်းမရောက်ရင်တော့နိုင်လောက်တယ်စပရစ်ကလေဂိမ်းမရောက်ရင်တော့ရှယ်ရွန်ဖီးကတိုင်မင်ပူပြီးတော့စောမှာအဲ့မန်ကီတဲ့ဆိုင်အဲ့တိုင်မင်စောတဲ့အားနဲ့ထိတက်သွားရင်စပရစ်ပဲနိုင်သွားဖို့များဆိုလိုမျိုးသိရမလားအန်ကြီးဘူးထောက်မယ်ကျဲရူဖီပြစ်မယ်တာဝါကိုထဲတွေအရင်ကအိုက်တန်နှစ်ကွက်လောက်ပဲရှိသေးတဲ့အချိန်မှာအဲ့လိုမျိုးလောက်အောင်အပေါ်မှာတော့ရိုက်ခံရပြီအိုးAll right ထိတယ်ဒါပေမဲ့လည်းမရဘူးကွာဒီမှာပေါ်တယ်တကောင်ထက်ကြလာဘန်ကြီးဘူးကပေါ်တယ်ကြလာတော့လောက်တော့အေးပြီစစ်ပါလောက်တာရောက်ပြီ33က30နဲ့တော့မှားသလားလို့နော်သူအရင်ဝင်လာပြီးဘာလို့ strike 3လိုက်တင်တယ်စစ်ကြီးရှောက်လုံနေတော့ဟိုမှာလမ်းလျှောက်ပြီးအေးဆေးထွက်သွားရုပ်ရင်းကဟိုမှာလည်း hero key ဖြစ်တယ် Tspirit အဲ့ဝါDaddy chill. Daddy chill 8 minute 8ကောင်သိုးပါဦးနော်ကေးပါတာဆိုတော့တက်ပါအောင်အမ်ဘာရဲ့ rotation လေးလိုနေသေးတယ်ဟိုမှာ S fit ကစပြီးလုံနေအေးအမောင်ကဘာနေပြီးတော့မှ silent နေရောတော့ပြီlevel damage နဲ့ထပ်ပြီးသေးလောက်တယ်အမတက်ဆာပါအလောင်းပြောက်ရှုံလို့တက်ဆာမနာမရှိဘဲနဲ့ပေတေပြီးနေနေကွာသူလေလန်း level ကိုလိုချင်နေတာလေလန်းမှာ crit တွေတာဝါကိုရိုက်ရင်သူအဲ့ level ကိုမရမကသွားခိုးမယ်ကွာအမ်ဘာကြီးရဲ့ level damage နဲ့မြင်သွားရင်တခါလဲရှော့သွားမှာနော်ပြည့်ရွှေ့ဆိုရှော့ပြီပဲကျိုးသွားပြီတာဝါစောရွယ်မစ်တာဝါရဲ့လို့ကျိုးသွားဒီတန်းကလည်း M1 power 12တော်တော်စောနေပြီပေါ့တော့ family ကိုလိုက်ထင်းလို့ရပါမှာခုနကကောင် Dire's middle tower is under attack. Radiant structures are fortified. Never refuse gold. Radiant's bottom tower is under attack. Mình là còn đâu qua này biển Tspirit Amber qua đây biển mi qua ê bá biển này à cái hoa cái đua nó alo ấy này mà gì lá bồ cao này à đâu nó phù hợp pì này à làm gì vậy à cũng lấy tiền vì làm mà cái này đấy vào nhà toán lâu rồi mấy áo không có mấy chiếc cà này xì này tống thế nào tiền à rồi mà mi push cả show à bị bye bye lá bồ cao này à vậy nó một thòng biển này biểnဒီပွဲဆိုတာ Tspirit နဲ့ Amber Split ဆိုတာအတူတူလောက်ပဲကွာသေးလားမကွာဘူးနှစ်ကောင်လုံးကဖမ်းလို့ရတယ် speed တွေပါလေဆိုလဲရှင်းလို့ရတယ် rotation နဲ့လုပ်လို့ရတယ် hero key တက်တာဘာညာအကုန်တင်ကြည့်တယ်ခုတော့ level 20တောင်ကွာနေပြီပါ
Radiant's bottom tower. အဲ့အုတ်ထုံးတဲ့ကောင်ကဘာဖြစ်နေရလဲမသိဓာတ်လိုက်ထွန်းတော်မှာတကယ်ရုံးမှာ33ပြီးရင်94နောက်ပိုင်းကျန်းမယ်ဒါပဲရှိဟောအဖြန်းတင်းမစောလောက်ပဲရတယ်ကောင်ဖြစ်ဟို94ပါလာပြီးတော့မေးပြီသမုံနဲ့မိလာဦးထင်တယ်စကန်ထားတယ်မမိလာ Dire's top tower is under attack. အဲ့ဒါမှမင်းရင်လေ Dire's structures are fortified. Knife က Fury သွားမှာကွာလုံးဝ fan မှာအဲ့တော့ဒီကောင် online ဖြစ်ချိန်ရလဲနည်းနည်းလေးနောက်ကျအောင်ပဲလိန်နေခွဲတွန်းမဲ့ပုံမှာရှိတယ်တန်ကင်းတလိန်မန်ကီတလိန် Dire's top tower is under attack. Dire's top tower has fallen. Radiant's middle tower is under attack. A tool to teach. တေးပြီအပြုံလိုက်ကြီးနော်အပြုံလိုက်ကြီးဟိုဘက်က33ကြည်အောင်12မိနစ်မှာစွာရသွားပြီဘလက်ဆုံးရသွားပြီပွဲထိန်းပေးမဲ့ပဲကြီးအဲ့တန်နေရနေအဲ့မကြီးကင်းကအချိန်တိုင်ဖန်ကိုဝင်ရအောင်ရမှာဟိုကောင်ပွဲထိန်းပေးထားမှာဟိုကောင်တွေကစောစောအဲ့ထက်မကဘူးဟမ်ဘာကြီး This is almost an offline. ထီဦးမထီဦးထိုင်းလက်အိုးထိုင်းလက်ဆိုရမရှိသေးဘူးလား aspect ကသေလိုက်လေအဲ့ဆိုရင်ဒီမှာနောက်ထပ် rolling ထပ်တိုက်ထားတယ်ပကနာပါ short ဒီဘက်မှာ main game ဦးခုံးရင်းတယ်အဲ့ဘာလို့ strike နှစ်ကောင်ကြီးကောင်းသွားပြီအဲ့စေတန်းနေစိုးခွဲတယ်ပြီးတော့ပြစ်ပြီး monkey ကင်းအရင် short သွားပြီကွာသူ short ကို short ပဲဟိုဘက်မှာ barrier တာလည်းတစ်ချက်စာလေးလာလိုက်ဖို့တော့ကြိုးစားတယ်မရဘူးကွာအဲ့ဒီဂျားထဲမှာတိမ်ပေါင်နေလုံနေသေသွားပြီလားမသိဘူးအေးသေတော့မှာပဲဘောင်းဒီရွန်ရသွားတယ်ကန်ကောင်းချက်တွေဒါပေမဲ့ဆန်ဆောင်နဲ့ဝင်လို့မရဘူးဆန်ဆောင်နဲ့ဝင်လို့မရဘူး33ရုံးချက်တွေကနောက်ဆုံး SPG ကသေရပြန်ထလာပြီးတော့ပဲအာဗျာဟုတ်တယ်သေကုန်ပြီအကုန်လုံးလောင်းနေပြီပဲအေးအိုင်နာမှာနည်းနည်းတော့အလောင်းနေမဟုတ်ဘူးမီဘိုစကာဝါထပ်ပြီးတော့ခေါ်ဖို့ကြိုးစားနေလုံးတော့သေပြီလားဒီကနေလိုက်ပိတ်အိုးအလားလေးပဲနော်ပြန်ကန်ထုတ်သွားတယ်သေလိုက်ပါကွာအဲ့ကောင်မှာရှုပ်လို့13မိနစ်19ကောင်လောကင်းကွတ်သွားပြီ Radiant's middle tower is under attack. တတိယတကောင်လေးရုံးသွားနော်အဲ့မှာ3ယောက်1ယောက်ကြီးချအချာကြီးပဲဘာလို့ strike နှစ်ကောင်ပြီးတော့လုံးဝဒဲတွေ damage တွေကိုဘယ်လိုပေးလဲဆိုမေးအဲ့ကောင် damage တော်ထုတ်သွားပြီးတော့မူရေးတာရဲ့တရေတွေကလည်းပတ်တာဆိုဘယ်နှကောင်လဲ9ကောင်10ကောင်လောက်ဖြစ်သွားတယ်ဂျားထဲမှာ hero တွေဘယ်လောက်တောင်သေလဲဆိုတာတရေခွင်းကြီးကအဲ့လို10ကောင်လောက်ပတ်ပျော်စရာကြီးချလေကြိုက်လေသေလေကြိုက်လေပဲလို့ပါ Radiant's bottom tower is under attack. အဲ့နားနေ10လောင်းလားပဲ10လောင်းပြန်လူတက်မှုဖြစ်သွားတာဘတ်တယ်ကြီးကမသေးပြီးပြန်ရှင်လာတဲ့ကောင်တွေမှာဘတ်တယ်မီသွားတယ်ဘယ်လောက်တောင်ကြာလဲဆိုချမေဂါ ever fail ရလားဟုတ်တယ်ဒီကောင်ကမေဂါ share fail တယ် game 1 game 2ရောအဖေးပဲထွန်ဒရာမှာအားကအဲ့ဒီ33အားဟိုဟာလောက်ပါတယ်80ရာခိုင်နှုန်းလောက်ပါတယ်ကိုကြည့်နေအဲ့ပဲယုံအားကြောင့်ပဲအော်လို့ရနေတာထွန်ဒရာနိုင်4လို့ပါလို့လဲကောင်းတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တကယ်ပွဲကိုအဲ့လိုထိန်းတဲ့ကောင်က33အဲ့ကြောင့်သူ့ visit တွေပါတယ်ဘန်းနေရဒွန်းနေပါတယ်ဆိုဘန်းနေရပွဲသိန်းနဲ့ဘဲကြီးဖြစ်နေပြီးတော့ beast master သူ့လက်ထဲမှာအဲ့ကောင်နေဆိုလို့ရှိရင်ဟိုဘေးနာသူ့ teammate တွေက auto လိုက်ကြမ်းပေးလို့ရတယ်သူကအရှိမထိန်းပေးတာတော့အဲ့လိုပုံစံမျိုးပေါ့ဦးလောင်းပြရဲတွန်းတာတန်းကြီးလို့ပြောပါတယ်ကွက်ကေးကိုပါထည့်ထားတာလေအတူတူပါပဲစေး15မိနစ်အကောင်20သိပ်ပူတရားမလို့တော့ The rule of illusion.
Radiant's top tower is under attack. Invisibility. 1-1တက်ပြီးအောင်ရေ1-1တော့မဟုတ်ဘူး aspect တော့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ aspect ကလိမ့်တာမထီဘူးအဲ့ကောင်တကယ်ကောင်လို့တေတော့တေသွားတယ်ဒါပေမဲ့ rolling thunder နဲ့နှစ်ကောင်လုံးပြန်ကြွားဖို့တော့များလားအော် aspect ကလွတ်သွားပြီ aspect ကလွတ်သွားပြီအနောက်မှာ point မွန်ဖြတ်ပြီးအတိုက်ခံတာရတယ် key crack short wide ဒါပေမဲ့33ရဲ့အဲ့ sense round နဲ့ကိုမဝင်ရဲကြဘူးကွာမဝင်တာလည်းကောင်းပါတယ်ဟိုမှာ blastone နဲ့သွေးတက်နေမှာအဲ့တော့11ပဲဖြစ်ပါတယ်16မိနစ်ရူရှန်နာတော့ရောက်လာတီစပစ်ကရူရှန်ကေးချင်းကေးလို့ရရနော်ဘန်ဂျီဘူးရှယ်ရူဖီအာမာအနှုတ်ပြင်ပန်ကိုပါသေးတယ်ပန်ကိုကလည်းအာမာနှုတ်တယ်3ပေါင်ပေါင်းရင် AC တက်လို့ရတော့တယ်တော့အောက်ကိုလစ်သွားပြီကွာဘာလို့ဖို့အောက်ကဘရိုက်တာကိုသွားနှိုက်မှာဘရိုက်တာတကန်ရနေပြီနှိုက်ဖို့လွယ်ပါမလားဒီဘက်မှာ counter aspect counter monkey တို့ဘာလို့ရောက်နေNight 4ကလည်း Fury ဘာညာရနေဆိုနည်းနည်းတော့ fan အောင်မယ်ကွာအဲ့ဆိုဒီပွဲလဲ Tundra ပဲဖြစ်သွားမလားမသိဘူးရောက်ရင် Night 4ကြီးကပြန်ဖတ်နေပြီတော့အားလီပိုင်းအသာဖိပြီးတော့ Shelfie ရဲ့အားလီတိုင်မင်နဲ့တောက်လျှောက်ဖိထားမှာ Tspirit ကဒါပေမဲ့မလုံနိုင်ဘူးဖြစ်နေရကွာဟော Monkey က Fury ပြင် BKB တောင်နီးနေပြီလွယ်လောက်တော့ဦးထင်တယ်ဒီပုံစံတိုင်းဆိုဦးသီးပဲဖြစ်မှာလားညံကောင်းတယ်စေတန်းနဲ့တကယ်ညံကောင်းတယ်ပေါ်တယ်ပြတ်သွားပြီ33ကနော်အပေါ်ဘာလို့ strike 3လိုက်လိုက်တာနဲ့တန်းပြီးစိုးခွဲပလိုက်သူ့လူတွေလာရင်တခါမှီအောင် nice အဲ့အလဲမှာ white မွန်ဘာညာတာဝါသွားပြီးချိုးဖို့ကြံနေတယ်သေတော့မှာပဲဝဲထိန်မြဲဘဲကနှစ်ခေါက်ရှိပြီကွာသေးတယ်။အော်နှစ်ခေါက်မဟုတ်ဘူး။အော်အပေါ်မှာတော့မသေးပါဘူးနော်။အခုမှသေးသွား။ဝဲထိန်မြဲဘဲကရှောသွားတယ်။ဖဲကွန်နဲ့တွေ့တော့တည်းရမရတော့ဘူးတဲ့။ထွန်နာမစ်ကပုတ်နေလို့နောက်ဆိုပွဲကအားလေးရပြက်လာ။ဟုတ်တယ်။ဟိုကအမြဲလစ် B final နောက်ဆုံးပွဲလဲဂျင်းတာအဲ့အုတ်ထုံးနေပဲ။အုတ်ထုံးနေပဲတိတ်အစင်မပြေဘူးဆွတ်ပြီးအေတိုးမဆွတ်သွားဘူးဆွတ်ဆရာလည်းမလိုလိုက်ဘူးဟာရလက်ရှော့ကြီးကအချော်ကြီးတွေ့လိုက်လားအမေသေးပါတယ်လက်ရှော့ချော်လဲအမဆွတ်ပြီးတော့အဲ့တော့ဝုန်းကွန်မန်ရိုက်တယ်မိုင်းကြီးကင်းသေးတဲ့အချီကိုနော်နောက်ထပ်4စက္ကန့်အကိုတွေးထားသလိုပဲဗန်ဂျီဖူပါတော့သူအဲ့ဟာပဲယူရမှာရင်းကသူမရှိတဲ့အချိန်နဲ့4စက္ကန့်ရတယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးပေါ့နော်အဲ့တော့ white ပြီအပေါ်မှာ33 level 6ပြန်သုံးတယ်အိုး silent မိသွားတယ် silent မိသွားမသေးသေးဘူးအဲ့တော့ blast တုံးတယ်အမှ damage တွေပြန်ပြီးတော့စားတော့မယ်အဲ့တော့ Tspirit ဘာညာတကောင်လာနှိုက်သွားသေးတယ်ကွာ33ကမောက်နေပြီပြန်မောက်နေပြီဘာလဲလားတို့ကြီးမောက်နေတော့အဆင်မပြေဘူးလေဒီကောင်ဒီဝဲကြီးပါရှိသေးတယ်ဒီဝဲကြီးနေကမာနဲ့အဲ့ပါနဲ့နေကမာ liquid Radiant's middle tower is under attack. နေကမာ liquid နေကမာ tanky all in trust me အုတ်ထုံးနဲ့ပဲချင်းမြင့်မှန်တဲ့ကောင်ကိုခေါ်လေဘယ်သူလဲမြင့်မှန်တဲ့ကောင်မြင့်မှန်တဲ့ကောင်ကမြင့်မှန်တဲ့ကောင်ကဘယ်သူလဲကိုတီးရဲ့မြင့်မှန်တဲ့ကောင်တွေကတော့ American ရယ် Mickey ရယ်မျိုးလုံးထဲမှာရုပ်တရက်ပေါ်လာအဲ့နှစ်ကောင်ပဲမြင့်မှန်တဲ့ကောင်ဆိုလို့ပြင်ဘောင်းစီရယ်မြင့်မှန်တဲ့ကောင်နေရိုရှန်လုတ်ပြီးဟိုမှာအာမာချော့တဲ့3ကောင် Radiant are scanning.
တိတယ်ထုံသွားလာပြီဗျာဒီဘက်ကလည်းပြန်ပြီးပြင်ဆင်ထားတယ်စမုတ်အကျုံးရအောင်ပါကွာကျော်စရာကြီးကေးရအိုဘာရာမှဟိုဘက်ကဘာတော့ရောက်တော့တယ်ဒီပွဲကအခုပဲ28ကောင်အမ်ဘာရှီဘာက94 swat ခံရရင်သိမယ်နော် BKB ရှိတယ်မလောက်ဘူး မအာမရှော့ပြီးပြစ်မှာအဲ့တော့လေ Tspirit အပဲနေတော့သွားတောင်းလာတယ်တော့မှ rolling thunder နဲ့အေးမ monkey king ပြစ်ခံရပြီလို့မလောက်ဘူးအဲ့မှာ ruin ထွက်သွားလဲဟိုကောင် BKB ဒါမဲ့လဲခုံသွားတယ်ကွာအစင်တော့ပြေသွားပြီဒါမဲ့လဲအနောက်မှာအေး94ချက်စားလေးတွေးလိုက်ဖြေထားတယ်တော့ဘတ်တရဘဲကြီးလို့ကြည်ရမှာမသိဘူးရောဒီဘက်မှာလဲမကနေတိုက်စင်နဲ့မီပို့ကအရင်ရှော့သွားပြီအဲ့တော့ white moon တတ်ဖို့လုံနေတယ် white moon ကမလွယ်ဘူးလေသေဖို့ကအဲ့တော့အလုံးချော်တယ်လက်ဆိုမစေတန်းနဲ့ကိုပဲ33ကဝင်ပြီးစစ်တွေပါခွဲထားတယ်ကွာဒါပေမဲ့စေတန်းတွေကပြန်ပစ်နေတယ် M1 အဖက်နဲ့သွေးလေးတွေနည်းနည်းပပတော့တက်နေတယ် SPG ကဘယ်တွေကိုလိမ့်နေတာတွေးလိုက်လားလေရိုဖင်းကိုမလိမ့်ပေးဘူးလို့ဘယ်ကိုလိမ့်သွားလဲအဲ့ဟာအဲ့ကောင်ငါစားလို့အဲ့အုတ်ထုံးတဲ့ကောင်ကဘာကောင်တော့ရှေ့ကိုမမြင်ဘူးတင်တယ်ဒီကောင်အုတ်ထုံကြီးဆောင်းတာတော့replay လာရင်ကြည်လိုက်အဲ့ကောင်တန်းကင်းကိုတောက်လျှောက်ပြစ်နေတဲ့အချိန်မှာဒီကောင်ဝင်လုံးတာဘယ်ကိုလုံးလိုက်လဲမသိဖြုတ်ကုန်ပြီထုံးလာရှုံးပြီလားဘာလားတန်းကင်းလောက်သွားတာတကယ်ဆိုကောင်းတယ်သေးလားဘဂီဘီမရှိရဲ့ Shadow Fiend ကိုတစ်တွေပါနေဝင်ပြီးကျုံးသွားတာကွာသေရမှာအဲ့ဒါ Tspirit follow up လိုက်လာကလေးတွေလည်းမျက်မှန်ပဲအော်အေးတော်ဆန်လည်းမျက်မှန်ပဲဟုတ်တယ်ဒါတော်ဆန်နားဝိုက်လေတော်ဆန်နားဝါပြီဒီနေရာကြာတော်ရွယ်တယ်ည replay လည်းမလာဘူးလောက်ပါအောင် replay please ဟောအရွယ်လေးတွေကြည့်နေလို့night 4ကလည်းနော်ဟိုဟာရှက်ဝယ်တာတော့ခုံထွက်ခွင့်ရသွားတယ်အဝိုင်းမွန်ကြိုးသားတယ်တယောက်တည်းကြိုးသားနဲ့တော်မန်တာသူတို့ဒီအချိန်မှမယူရင်ဒီဆွေးဘက်ကယူမယ်ဆိုတာသိနေတော့ကနာ Dire's middle tower is under attack. မင်းဝမ်းနဲ့ဘာမှမကြည့်ကြဘူး ES အလုံးကြည့်တာပဲကြည့်တယ်လက်ချိုးရည်ထားမလို့ဖြစ်တော့အလုံးကဖေးမပြေဘူးနော်အဲ့လိုကြီးချော်နေတိန်ဖီယာဖြစ်သွားပြီဒီလိုလည်းမြင်မှန်တယ်ပဲအဲ့လေဒါမဲ့ကိုက prefer carry မိထက်စား prefer carry ကွန်ဒရာစုမေးပြလာမယ်ဆိုရင်ရောအားထင်းလို့သူမေးကအဲ့ဒီပြောင်ကြီးလောင်ရိပ်အောက်ကနေထွက်မှာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီဒူဘိုင်းမှာပဲပျော်နေလိမ့်မယ်အဲ့လက်ဆူဆွဲသွားပြီဒါမဲ့ agent နဲ့ပဲခါလေးဆွတ်တော့ဆွတ်ပေးထားသေးတယ်ထနိုင် BKB TP တော့လုပ်လို့ရတယ်ကွာမီပို့ချ်ကဒိုင်ဝိုင်းအဲ့တော့အလုံးတိုက်ထားတယ်ကွက်တော့ကွက်တီပဲဒါပေမဲ့ BKB TP တော့မထောက်ဘူးကြောင့်ပြန်ပစ်ပြီးဟိုကောင်လေးကအေးအကုန်ရှောကုန်ပြီ33 level 6တွေပါဖွာထားတယ် Blood Stone နဲ့ဒါပေမဲ့မလောက်တော့ဘူးသူ့ဟိုမှာစေတန်းနဲ့တွေနဲ့လော်မှာအဲ့တော့နောက်ဆုံးဆိုးပါခွဲလိုက်ပြီသူရဲ့အနေထားမှာတေးပြီလားဝိုက်မို့တကယ်ကိုအားလီတိုင်မင်နဲ့ဟိုမှာကျုံးနေပြီ25 minute ပဲရှိသေးတယ်မကတလန်ဆက်စားတော့ free ကိုတော့သွားပြီးခေါ်လာတယ်ကွာဘာပြောတက်ပြီးယူလို့မရတော့ဘူးနော်တကယ်တမ်းဆက်ယူလို့လည်းမရပါဘူးတီ2တွေရှိသူကလေဂိမ်းပေးမရောက်တော့ဘူး Tspirit ကလေဂိမ်းရောက်ရင်လည်းဒီပွဲကသူတို့တိတ်အရေးမတာဘူးဆိုတာသိနေမန်ကီကင်းကျန်းသွားရင်တော့မကျန်းရင်ဖြုတ်နေပြီအောက်တလမ်းမှာပေးရလောက်တယ်နော်မန်ကီမှာ rain မရှိဘူး epicenter မရှိဘူးလက်ဆိုမရှိဘူးဒါမဲ့လည်းအလဲတန်းတော့မတက်တော့ဘူးကွာသူတို့4 second tower ထပ်ယူလို့
မြင့်မှန်နေဆိုတဲ့ Tundra insane ပဲဟော insane နဲ့မြင့်မှန်နေပဲနော် Dire are scanning. insane နဲ့နောက်ဘော်တောင်ဖြစ်တယ် MMA ကတွဲကီ insane နဲ့ကန်းတယ် Tundra ရောက်သွားလို့လို့ Dire's top tower is under နောက်ထပ်မြင့်မှန်တယောက်ရှိသေးတယ် Mike ရှိသေးတယ် Mike လည်းမြင့်မှန်နေပဲ Dire's ကိုရီ fortified. ကိုရီမြန်မာပြည်က player တွေမြင့်မှန်နေနဲ့ဘိုင်းကြီးမှာတော့မြင့်မှန်တယ်ဘယ်သူရှိတယ်မသိဘိုင်းကြီးမှာဘိုင်းကြီး player တွေမှာမြင့်မှန်တတ်တဲ့သူမရှိသေးဘူးပဲအကုန်လုံးငယ်ကြသေးတယ်ကွာ Radiant are ချိုးတီလည်းမြင့်မှန်တယ်ဟုတ်တယ်Tundra ကောင်နေ BB ဆူတောင်းအရာမှာအဲ့ဒါမှ over ပါကေးရလားကေးရအေးကွာနေုံကိုကပျော်နေတာအခုမှဘယ်နှကောင်လဲ38ကောင်ကိုရီဆော့လာတာဘယ်လောက်လဲ Dire's top tower. ကိုရီဆော့တာ44ကောင်ဆိုတော့6ကောင်လို့သေးတယ်ရပါတယ်6ကောင်ကTspirit ဘက်က1ကောင်လောက်သေးTundra ဘက်အကုန်သေး6ကောင်ဖြစ်တယ်နောက်ဘိုင်ဘက်ဘာညာလဲရှိကြအောင်ပါပါ Is under attack. တော့33ကတာဝါကာဖို့ Crimson Gap ဘာညာတော့ပြီးထားပြီအဲ့မှာ solo ကေးခံရပြီလားမသိဘူးအိုးရှီပါကမရလိုက်ဘူးမမိပါနဲ့ကွာမိတယ်ကောင်းတော့ကောင်းတယ်မမိတယ်ကောင်းတယ်တော့မမိရင်တကယ်တမ်းဘတ်တယ်900ရောက်ဆိုင်ပြီးတော့မှ Attack. ကြီးတွေဖြစ်မှာမိဝိုင်းရအဆင်မပြေဘူးအကောင်ရင်းစီအံ့ဝါနိုင်တယ် Radiant's middle tower is under attack. ရကောတဲ့ဟုတ်တယ်နေကမာပွဲပြအောင်မလားပြမှာဘလို့နေကမာ liquid လေဒါကတော့မကြည့်လို့မရဘူးနေကမာ liquid နောက်ပြီးနေကမာချိန်နေက group stage 2တောင်မှမြင်ရနိုင်ခြင်းမရှိတော့ဒါကြည့်ထားတန်းကလေးလေးလိုက်ထည့်တာအမချောသွားပြီတတိသူရဆော့မသေးတော့အခုလာသေးတယ်ဘာလားဝေးတာဝါကာဖို့အတွက် item ထည့်ထားပြီးတော့ဒီဘက်ကသေးနေတယ်မဟုတ်သေးပါဘူးညပွဲပြီးတော့မယ်နော် Dire's top barracks ညမန်ကြီးကြီးကအလဲမှာဘာတွေလုပ်နေရလဲအခြားကြပါအောင်ဟာ Dire's top barracks is fortified. ဘာတွေတော့ငါးကောင်ပဲလူတော့တယ် my friend တို့ရေငါးကောင်မသေးဘဲနဲ့ GG တော့မခေါ်လိုက်နဲ့နော်အသက်လုံးမုံသွားမယ် Roof Voice ကပြက်လိုက်ဖြစ်နေဟုတ်လို့လား Ace liquid versus liquid ပဲချိန်နေဒီပွဲပြီးရင်ဒီပွဲပြီးရင်ဆိုတာမပြောတဲ့ဘူးဘယ် channel ကလာမလဲမသိဘူး channel တွေကမတူဘူးကွာအဲ့တော့အဲ့ဒီနေကမာပွဲလာမဲ့ channel ရဲ့ရှေ့ပွဲကပြီးမနေဘူးဆိုရင်ပေါက်အောင်ပါအဲ့မပြောတတ်သေးဘူးဒီပွဲကတော့ဒီ channel ကတော့ခဏနေပြီးပြီကွာဒီမှာဒီပွဲပြီးရင်အဲ့တော့အတိအကျပြောလို့မရဘူးခဏနေရင်တော့လာမှာကွာဒီကြတော့10နာရီခွဲပွဲစဉ် will stand in my way. ကဲဘယ်ဒမ်းမင်းနဲ့ဟုတ်တယ်နောက်ထပ်900ဆိုရင် fly ရပြီမန်ကြီးကင်းကနေပါချပြပါဦးလို့ fly ရရင်တော့မစိုးကေးလေးတွေနည်းနည်းဟန်တီးလို့ရတော့တယ်တင်းလုံးဖီးခေါင်းပေါ်တက်ရိုက်လို့ရတော့တယ်မန်ကြီးကလက်ဆိုဆွဲပြီးဝိုင်းရရင်သိရတော့တင်းလုံးဖီးလက်ဆိုဆွဲပြီးမန်ကြီးရရင်တကယ်ဆိုသိတယ်ရင်းထဲမှာဆိုသိတယ်အဲ့ချိန်ကျရင်တခုပဲဆွတ်တာ Radiant's အိတ် middle ဆွတ်တာ tower ကယ် is တယ်ကြီး under လှုပ်သွား attack. မှာပဲဆိုရတယ် Tspirit ကဘန်ကြီးဖို့ရှာပြီး silent ဘာညာလှုပ်ပေးရင်လည်းလှုပ်ပေးမလွယ်တော့ဘူးအဲ့တော့ Roshan Battle တိုင်းတော့မှာပဲဖြစ်ပါတယ်အေးမီဘိုရှာဆွတ်ချင်နေတာမန်ကီက fly ရသွားပြီ Okay ဒီ battle ချက်ကြည့်မယ်
position တော့နည်းနည်းလိုတယ်ပေါ့ထုတ်သွားရင်9ရောက်ဒီဘက် newly fire တဲ့ amber ရက်ဆက်လိုက်တာဆန်ကင်းဝင်အော်ဘာလို့တာတော့ဘရိုက်တာ level 2ရှောက်ပြစ်တယ်ဟေးသူတို့လာနေဆိုတော့တိအောင်လို့လားတက်ဆာနှောက်ပြီးဟိုကောင်เนี่ยတိသွားရဲ့အဲ့မှာစမုံနဲ့ပြန်ပတ်နေတယ်ရောက်ရင်ဒုက္ခတွေရောက်ကုန်ပြီအမတက်ဆာဘော level 2ခင်းသွားပြစ်တာအိပ်ပဲမရှိရစမုံကြီးနဲ့လာနေပြီးတော့အဲ့စပရစ်ကအကောင်တွေကငလဲတွေအပေါ်လန်ခရီနဲ့ mid tower ကိုပြေးပြီးတော့ pressure ပေးတော့မယ်အေးမ pressure ပေးပြီးပြန်ကာရင်လည်း Tspirit ကပြန်ပြီး Roshan လောက်သွားမှာအဲ့ချိန်ကျရင်ဘယ်လိုလုံးအရှုံးကြီးပဲဖြစ်သွားပြီဟိုကောင်တွေက what a move အဝိုင်းမို့သေးပြီလေပေါ်တယ်မပါဘူးပေါ်တယ်မပါဘူးမရိုက်ခံရပြီမှာအပြန်လန်းလေးမှာအဲ့မဆိုးပါဘူးဟီရိုကီလေးတစ်ခေါက်နောက်ထပ်၄ကောင်လိုသေးတယ် over ဖို့လှုပ်ထားဖြစ်ပါဦးအဆင်ပြေပါတယ်ကိုစီတော့မဖြစ်ဘူးအဲ့ဆိုဟိုဘယ်သူလဲဘရိုပုံနန္ဒနိုင်ဟိုကဖြစ်နေတယ်ထင်တယ် line spike နေတယ်ထင်တယ် packet loss တွေပါတက်နေလားမသိဘူးကြည့်ကြည့်အောင် night 4တေးပြီ तू ကမိုင်းဟိုက तू က shadow pin ကိုရိုက်ရမလားမှတ်တယ် तू ကအဲ့လိုရှောနေတယ်ရောင်အေးအဲ့လိုဘတ်တယ်မဆိုင်ရဘဲနဲ့ဆိုရင်တကောင်ချင်းကြပြီးတော့ဒီခေါ်ရမယ့်အနေထားများဖြစ်သွားမလားဘယ်ကောင်လက်ဆူဆွဲပြီးတော့တက်ချင်ရောင်မပြတ်တော့ဘူးမန်ကြီးကင်းတမ်းပဲပါမရမှာ Tspirit ကလည်းဟိုမှာအုတ်ထုံးတဲ့ကောင်အောက်လမ်းမှာပါသွားလုံးနေလိမ့်လာဟုတ်ပြီမန်ကြီးက ring မရှိဘူးထွက်လာရင်တော့ ring မရှိဘူးဘယ်လိုလုပ်ကြမှာတော့နော်ဗန်ကြီးဖို့ရအောင်တက်ကွာအေးလက်ဆူတိုက်တယ်ဘယ်ဟိုတိုင်မှမသိဘူးအဲ့ကောင်ငါစိတ်ညစ်ဒါပေမဲ့ तू ဗန်ကြီးဖို့ပြေးထိန်ပေးတာတော့ဟုတ်တော့ဟုတ်သွားပြီโอเคဗန်ကြီးဖို့တော့ရှော့သွားပြီအဲ့တော့ပြေးတိုက်တာကိုက ဟို shadow pin ကိုတိုက်တာလားလို့ပဲလေးတွေကိုပြေးတိုက်တယ်ကောင်ဘယ် play နေရပဲအဲ့တော့ main ထွက်မလာခင်နည်းနည်းဘတ်တယ်ကိုတော့အနေထားတစ်ခုထိထိန်းထားလိုက်နိုင်တယ်ကွာသူတို့မှဘာစပဲမှတော့မကြံတော့ဘူးနော်လုံးဝဘာဆိုဘာမှမရှိတော့တာအဲ့ဒါလည်းလိုက်နေတော့မယ်မန်ကီတော့ထွက်လာပြီအဲ့ shadow pin no BKB ကွာအဲ့ချိန်shadow pin no BKB boundless strike ဘာညာဒါပေမဲ့ rolling thunder ရှိတယ် boundless strike ထွက်ပြေးဖို့ပဲသုံးလိုက်ရပြီနောက်ဆုံးတက်စားအယောင်စားခံလိုက်ရပြီအဲ့နောက်မှာပက်ကနာဘာညာရှိနေသေးတယ်အမ်ဘာဆိုးအခုမှခွဲတာပေါ့ဟိုကအဲ့ rain တော့နည်းနည်းသုံးပေးထားတယ်တက်စားလိုက်နေခြင်းတော့ပဲသေးပြီအဲ့တော့ boundless strike ဘယ်ကိုခုံသွားလဲမသိဘူး nightfall လဲအဲ့တော့ပြီးပါပြီအလုံးမချလို့မရတော့ဘူးဆိုအကောင်ချင်းစီအဲ့လိုဗတ်တယ်ဝင်တာတလွဲတွေပဲတော့ကေးဘာတော့အဆင်ပြေသွားပြီကွာ48ကောင် very good ဟိုမှာမဖြစ်သွားမှာတော့စိုးရိမ်နေရတယ်ပြန်ပြီးတော့ဒါထဲမှာသရိုးချက်တေးဆိုတာထွန်တော်တို့swat မဆွတ်ဘူးကဒီတိုင်းတတ်မှာပြေးသွားပြီ Unifier နဲ့အစိမ်းချောင်းနှိပ်လည်းမခံစားနိုင်ဘူးကောင်းမင်းကတ်လို့တာကတ်တာဟိုဆောက်ကလေးမယ်ရင်းဆိုကောင်းလားမင်းနေတယ်ဟုတ်ပါအသေးလောက်တာအေးအုတ်ထုံးတဲ့ကောင်တစ်ချက်လောက်ပြပါလားကွာဘလို့ရုံနဲ့ဆော့နေလေသိချင်လို့ဆက်အဲ့မှာအဲ့ကောင်အဲ့လုံးနေလည်းမသိဘူးအုတ်ထုံးတဲ့ကူတော့သေးရထိုးချက်တည်နောက်ဆုံးတော့ over သွားလို့ကျေးဇူးတော်တင်ပါတယ်နော်အဲ့နိကမာပွဲကဘယ်ကလာမလဲဆိုတော့
ဒီမှာပွဲကဒီ string ကပဲလာမှာကွာထိတ်ဆုံး string ဆိုတော့ဒီကပဲလာမှာဒီကထိုင်ဆောင်နေအောင်ပဲFalcon 2C เนาะဒီမှာ11 AR ဒီမှာတပွဲနိုင်တာWaska လည်းတပွဲနိုင်တာကွာဟဲ့ Hero ရှုံးထားတာပဲပီတာပါကာတို့ဘယ်လိုဖြစ်တာ48မီလို့48ထည့်တာကန်ကောင်းလို့တဲ့နောက်ထည့်မယ်ဆိုစောစောပြောပြီးပါတယ်ဟာပွဲစားတွေက drop ပြီးတဲ့ကထည့်လိုက်တာလေမနောက်နဲ့လေဘလို့စောစောလာရမှာလေနောက်ထည့်မယ်ဆိုစောစောပြောတယ်နောက်ပြီနော်အဲ့တော့ဟိုကောင်ဒီပွဲလေးတွေဗာလေးတွေရှိသေးတယ်အကျွင်းကြံလေးလိုက်ကြည့်လိုက်အောင်ဒီမှာပွဲရနေနဲ့ကြာအောင်ပါဒီမှာပန်နယ်တွေပြောပါညာဘိုင်လာအောင်ပါကွာဒါမှလည်းနည်းတစ်ချက်သွားကြည့် Twitch တုံးလုံးပဲဒီမှာတော့ The Dark Sea in big danger will go down. It's still a pretty good fight though for Palianitsia. Still definitely a good set of trades, but it doesn't seem like Azure are too bothered to back off. They're just going to keep going. Yeah, perfectly fine to do so. There is still the Requiem threat from Crystallize if you can line BB it up.ပွဲလေးဆက်ပြရတော့ BB ပွဲကပြီးသွားပြီမဟုတ် We're ready to go soon on Moonlight, but no man to back it up. I love these wards from Azure. Look at that ward right behind the အမှန်လည်း BB ပွဲ into the hot tub in the back. Very hard ward to spot out. And it's gonna give နေကမာပွဲကြည့်ပါလေ BB ပွဲက BB နဲ့နေကမာတခါလဲလာမှာဒီ series တွေကတခါလဲလာမှာ In fact, Azure does a great job of just defending these wards as well. Still holding on to the cliff ward here on that same top jungle. And just playing where they have vision. Azure controlling the map. Well, we're gonna get to the point where Lowe's damage is gonna be relevant. He does have the Crystallis coming out into a full Daedalus. So a nice quick rush here for the Dusa into some output. Again, plays nicely with all of the attack speed bonuses you get from your Ogre and from the Invoker. So that is going to be devastating for Palenica. Again, they have BKBs slowly forming up. I believe Crystallize has his flying out, but Azure already set to go with a smoke. Blink freshly done on you with his Ag. Not connecting here yet. Division to get the Hex. In fact, he didn't even have the Hex. Which is why I don't think he could really initiate. Group up again here from the dire end of things. It looks like they are going to commit for a 3-man smoke. Make that a 4-man smoke. Azure looking towards the Roshan pit now, so perfect timing for Palianitsia to try and get in there and counter this Roshan out. And it shouldn't really be the fastest Roshan attempt either. Like, you haven't really got too many DPS items in this Medusa quite yet. Once Daedalus is up though, that's a completely different story, but for now, Roshan, about 1/3 HP left. Palianitsia, they are here. Smoke broken on the Ogre. Hookshot is out. Krekker, it's a little bit early, but he's got a nice cogs off here onto Low. They'll drop the war. Low trying to back his way out. Does get the stone gaze off eventually, but the Terrorize is going to drag him back. Roshan is very, very low. Han now in danger. Han will go down. It looks like Palianitsia may have stolen this Roshan fight. Is they even going to find you? Back in to try and find nice finger finding 4-9-man Low. Can you really do it? The mana drain, it's not going to be it. A triple kill for Crystallize, and Roshan is basically on death's door. ဒီကမှာပြပြီးပါဗျာ group save ပြင်ကြည့်ရတော့ဟုတ်တယ်အခုစောင့်နေတာနေနေဟွာလေး Scan on the flank right in the entrance. Waiting for Nigama versus Liquid. They get the scan. တိုင်းလေးထိုးလာလိုက်မယ်အကုန်အဆင်ပြေသွားအောင် Ward setup wasn't quite there.
နေကမှာ fast smash all in ထားတယ်တဲ့ဟာ Now they get to play around with arrow. တန်းကြီးလို့တန်းကြီးလုံးနေကမှာတန်းကြီးတော့ယူလိုက်မယ်ကျင်းနေပေါ့ကိုလည်းနေကမှာတန်းကြီး all in ပါ It's a big relief for Palencia. A great BKB reveal here as well from Chris. အဲ့ကောင်လေ hero ကေးလိုက် The မယ် fact that you can't chain stun the SF does complicate matters here for the side of Azure. Just what I was waiting for. I think the one silver lining, of course, for Azure, it's all on Planet. He gets to live, he got a finger kill. You know, it's not the best. I'm not justifying it, but hey, as the Lion, you know, Planet's like, hey, I'm pretty happy at least. At least someone's happy. Yeah. Oh, look, there's a Tormentor. Aw, he even gets his shard. He's very happy. He didn't die in the Roche fight. He got a finger. He has 4 stacks without Fist of Death, and now a free shard. Everything you could ask for. Indeed. At the cost of his Things going team. well. It's fine. You know? It's all right. That's fine. This team's I will call him out, for though. dying, John. Yeah. I'll call him out here, Mike. He's going for the Boots of Baron, but he doesn't have Fist of Death. You know, it's like, yeah, if you were gonna go Boots of Baron, you know, you might as well be punching along with those boots. Get some cleave damage Johnny. off. Oh, Johnny. Hey, it's a good one. You know, it is a legitimate build for Fist of Death line. I'm not even joking. It's actually legit for Fist of Death specifically. Radiant's top tower has fallen. I'm a bit more upset he hasn't gone for a blink yet, to be honest with you. Like, you're up against Right? See? a Void Spirit. He goes for these boots. He's going for drum boots first over blink. It's like, okay, if you had Fist of Death, I'll accept it. Without it, maybe a blink, buddy. Maybe a blink. Radiant structures are fortified. All about buffing the Medusa, as always. Under attack. That's the meta right now, John. It's basically 4 buff 1. Dire's bottom tower That's is it. under attack. That's good, Mikey. Crystallized? That's good. He might need a buff here, John. Oh, nice 4-star planet. Ooh, Abusing the that's 4-star, dirty. dragging him into the T2 tower. And the Aegis is already gone. That's 1 life. Terrorize Everything actually lands with a... the hook shot doesn't connect. I don't understand how that missed. Krekker's gonna get fingered here by Planet. That'll be his 5th stack of the game. Meanwhile, QBFY trying to move in, but he's gone a bit too far, I think, with the Dark Willow, so probably set to fall. Meanwhile, though, the Medusa is officially running out of mana, but she is able to 4-star out as they move in again. Dire's bottom tower is under Planet's attack. gonna start mana draining a bit more, John. I'm just not seeing enough mana drains here on this Deuce. He was, but Low decided to manta off, you know, defensively trying to run away. You know, it's fine. That's a decent call from Low. A little bit unfortunate from Palencia, not just the start of the fight, but all of those big spells missing. Back wall connects on literally nothing. Low walks back through the side of the wall, not even copying it. And the hook also a very big part for how Palencia needs to kind of get control here. It doesn't kick in. And just that dirty 4-staff back on Crystallize, pushing him back in, chain stunning before he could get Requiem on the second life. The opportunities to go BKB Requiem, not that clear here for Crystallize. So Aegis advantage nullified. The lead is still within 3k, very much playable for Palencia, not a major advantage for Azure. You do have both carries at their daedalus timing, at the least, so output is massive on both sides, but it's down to execution. And for the side of Palencia, it feels so much more important for them to play into this team fight strength. Because in a very disorganized fight, that's where Azure shines. You know, they're going to cut off areas with just the pure value of Rolling Thunder. You've got Tornado, EMP. You've got Stone Gaze if none of your big team fight spots from Palencia connects. And it's just chaos. Palencia needs to have that structured fight on their side. And it's all down to whether or not you can get that back wall, you can get that Requiem, you can get that hook shot from Krekker. And that, just in that fight, kind of falls flat there. T2 top tower now will be targeted by Azure. Are fortified. Leaf will be forced out, but they're not planning to retreat. They're going to go for this. Nice easy T2. Under attack. Dire's top tower has fallen. Took a butterfly build up to come for low. Crystallize going back for the full Hurricane Pike build up himself on the SF. Dire's top tower is under attack. And they are going to chip a little bit at the T3 top tower, but it's just illusions. Nothing to write home about. Just a little bit of a nuisance. Still
and some opportunities for Palinizia. Still have that 8-second BKB on Crystallized, and you're inching. You have your full Ags on Moonlight. Could be a nice way to start these fights now if they can find an angle onto the high ground.